kipahhuai a, session nihna bang a hon a dak chiam a i pan thei dia i om manin hi mipite tungah kei mimal takin kipahthu kon gen a, hun zat dan i siam ua. Siam tou zel leng i chi a, tuni'n hi session nihna hi i zat di dan leh program simkhiakna kon nei di hun kem. Kei Goulianlun ka hi a, lapi worship team te'n hon neihsak ding ua, seminar presentation unaupa Ginkhenpau in a kisakkholhna bangbang hon neihsak ding a, huai zoh chiangin hi bang khat a ban pai diang i gen di. Tun hi i program i patna dingin hi thumna nih a poimoh ding a, a masa in Upa Kaikhanlian in hon neihsak hen lan, huai zoh chiangin hi worship team te'n a hun hon lau hen lan, worship team te'n a zoh phetphet chiangin hi seminar presentation hon neihsak di unaupa Ginkhenpau in a hun hon la ding a, huai zoh chiang kei kong ding nawn ding a, tawpna, a session nihna khakna pen kha Upa Khupsuanthang in hon neihsak ding. Tun patna thumna nei di Upa Kaikhanlian i sam ahi. Hon hehpih tawntung leh ka siat tawp lai ua leng hon taisan lou a, na itna a bei theilou koute tunga a hon lak gige Van Pathian, tuni'n ka kipahna uh a thukin a lian a, hiai hun kipahhuai tak zang ding a pi khawm a om unaute, chidam ludamna toh tua second session bang ka tut theih kia uh hilou in, ka unaute lak ua leng ka deih thoh mahmah uh leh ka suante lak ua khat, ka unaupa Ginkhenpau in a, Khrist saptuam tuailaite mohpuakna chih hon gen ding a, a kisakna ah, hiai ah leng sunglam polam akipan a sukbuai theihna om khempeuhte akipan in a hon na dalkhiak sak inla, huchia ama akipan a zilkhiak ding tampi nang na guan inla, huchia kipak tak leh maitai tak leh biltai tak a hiai seminar hun tuh na deihsakna toh leh na kha pawlna toh zoh ahih theihna dingin nang hon na ompih in, hon na ching tawntung ta in chi in, na hehpihna ka tansa tengteng tungah leng kipahthu gen in, ka Toupa uh Jesu Khrist min in ka hong thum uh ahi. Amen. Sun hong pha. Tuni hun hoihtak i biak Pathian in hon pia kipahhuai ka sa a. Session nihna bang pan thei di nuam a. I thupi lam a i lut ma in a pau zek zual phot lei chia. Kinoh lou, tel lou ni hi hiau hiau sawm ding a. Session masa na hi vel vung simna bang ua. Kei tuh hong hi hiau hiau sim di ka hi. Nuihna di om leh i nui dia. Kahna di chu hon gel lou ka sawm dia. Huchiin a, kipahna lam ngen in a i zat sawm di. I chi masa di. Program toh kisai hi, Kamte a ka om tung in a, ka na dawn nai leh, Hindu sakhua zuite leh Pathian thu gen dia sap uleh chu bang lemlouhna om dia hia ka na chi a. Laisiangthou in a kuan uleh thilsiam teng kia tanchin hoih hilh un a chi a, i gen zoh louh lai a. Tua mi in a hun hon bawlsak tu, kinak pahhuai lua, chih lam in ka na la pah mai a. Huchiin a program hon bawl tou a. Bang topic hong gen dia i chih chiang in a, hon gen masa, hon na Kamte masate kiang a ka na dot chiang in kha. Hiai homiletics i chi mai sappau a, thugen lam toh kisai khong bang leh, ai kha moh dia chi a. Program hong suah tak in a, Khrist tuam tuailaite mohpuak chi hong hi a. Lian na mai zen e, ka chi a. Program hong piak nitak bang un hi. A fel thei uh ka sa. Heutu, tuailai heutute hi hong pai ua. Hong kizui datdat in program bang hong pia lou ua. Chialna hong piak ni kiau leh deih khop lou in a program bang hong pe tou lai ua. Tuailai fel taktak heutu a nei na hi uh chih ka mu in hi, lungmuanna lianpi tak ka nei. Next generation di, khang hong pai nawn di pen, tuailaite khut a om dia i man in a maw. Huaiziakin hi, tuni in a lungmuanhuai ka sa hi. Hiai a paikhawmte ka et simsim chiang in kha, kou innkuan tuk a phur omlou khat ahi diam ka chi a. Kou kha kim a kim maimai in kong hou a, kinosia omlou in a, hihkhial ka dua chih phial dan in a om a. Hileleng, unaupa Sangpu in kha, nek tak kidaih lou di dan a gen leh hi ka lungmuang thak ahi. Bang hiam chih a tawm di leh ana pai khen thei ka hi uh. Chi'n a, nui phot dia maw. Ahi a, tuailaite hi a fel ua. A fel louh ziak ua kidaih lou chihte om dia gingtak ziak a ka gen hilou ahi chih leh, kon clarify ngal ahi. Khovel a hi, a gen nop pawl om, a zuih haksa pawl om in chin. Mohpuakna gen kha nuam a nuam. I tangval lai khong a, zi di khong i deih dante khong leh, zi zon di dan khong a gen nuam a nuam in chin. Pate'n tate etkol di dan khong nuam nuam in chin. Zi hon neih leh, a laibu a dan toh kibang nawnlou hileh kilawm dan a kha tampi om mawk maw. Huai mipa kha a zi thu mangmang i chihte khong min ei hon na chih simsim ta dia chih sim khong maw. Ahihkeileh, a nidang a gen toh kibang kei na chih theih simsim di kha om leh kilawm. Chih dan deuh khong bang in a om mialmual in om a. Life ahi zil di kinei tou ahi a. Hiai kon genna zenzen ahihleh, Khrist saptuam tuailaite mohpuakna gen di chih zenzen hi, mi'n a lungsim khat ua ei toh hon bul gige di mawk in chin, kilawphuai zahzah in a, a lithuai simna khat a om ahi, ka chi ahi. Unaupa Jesse Chawt in a, hichi'n a gelh a. A gelh a ka chihna ziak bel, a gen zalou ka hihman in a, a laibu a gelh a. US a unaute lak a tate etkol dan nasatak mai a, ka hon gen a, ka hon gelh leh. Unau dangte'n a, "Let's see his children," chi uai chi ve. A tate a en khe tou ni bang hong chi a man chi uai chi ve. Pathian thu gen leh nuam lou napi maw. Jakob laibu bang en leu chin, a gentu lam hilou di, chih bang ana hah genna mah in chin. Mohpuakna lian zaw nei hi hon na chi mawk dan ana hi a. Huaiziakin tuni'n hi, kilawphuai zahzah in a dahhuai ka sa. Dahhuai chi mawk leh kap di hilou in a, kisuanlahhuai ka sa chi zaw ni, pau nalh zaw kha ding a. Huchi lai in a, tuni seminar ahi a. Presentation hoihtak a bawl a, seminar system deuh a pai. Uthuai mahleh ken hi sermon toh hon mix up a, sermon lam kawk zaw a kha hon paipih sawm ka hi a. Slide presentation hih thei ding in a ka lungsim ah ka na kisa a. Ka na dawp leh hiai lak a heutu khenkhatte ka na dot chiangin om dia hi a chi ua. Phur sim chih leh ka second thought a kon khek a, session masa na na zat uh. Tua hon zat nawn pen a minus point lam ka na en a. Kei thugenpa mel hoih vialvual a let a lian maimah hilou ka hih chiang a, a slide bang a lunglut zaw leu chin ka thugenna bil ua lut lou di ka chih chiang hi. Ka thugen mahmahna bil ua lutna dingin a slide kizang kei leh chih kha kon paipih dan ahi. Huaiziak seminar lou zezen lou ding, sermon pian a hong pai zaw sim di ka hi chih hi na theihsiamna uh kon ngen a. I dan kalh ka hih tak leh, heutu lamte'n del lam chu hon hilh mahmah na ve uh i chi di maw. Awle, i thupi lam ah i et sawm ding a, ka gen tak mah bang hiai seminar dan a lou zen a presentation hon bawl lou di ka chih dungzui in, hiai a na muh paper a pen ahihleh i outline dan in i ngai dia. Hon sim a, hon hilhchian mawk lou di ka hi. Hiaite pansan a i gelh lak a tel bang om di, tel lou bang leh om di, example bang leh lak beh di maw. A poimoh dan a huchian hih di ka hi. A huchi kei leh, this is the second session. Second nihna ahi ta. Huaiziakin a dakkar a simna na tusa kou a lette a dia chu dakkar khat pha nailou. Nou ana tu masate a dia kha ninhuai lou mahmah di. Nidang a i chih sek taw bang min zezen. Chih dan deuh taw huan ngei lou ma diam a chu thei khang. Huchi dan deuh a kha taw bang ana kham gawp di lau ka hih manin a. Introduction sau nei na chi uh hia. Thugen kha a nop leh a tom a, a ninhuai leh sawt ahih manin a, tawp chiangin a muanmoh deuhdeuh kon guk dot hiam a maw. Thugen nuam na sa uh hia kichi sang a sawt na sa hia kichi leh. Huai a kha, reception na na lak dan uh kithei mai din ka ngaihtuah. Ahi a kon gen lawk kha mawk a, kon dot lou a hoih zaw ta di maw. Awle, Khrist saptuam tuailaite mohpuak. Mohpuakna gen tu nuam ei ve. Ken leh tua gen di, gen ziahziah di, nak nop lou tel di. Zoh louh tan di leh gen thei ei ve. Hileleng huai point toh kiton in a, tuni'n a, mi khenkhatte'n a ka thugenna ana en unla, kei hon en kei un. Ka la, ka aw hoih kei a, siam pen siam lou ding ka hi, ka aw pen ngaihven. Maw, chih dan deuh a. Huchi dan a thu mahmah na ngai un. Chih dan deuh te type a gen bang leh om ta ka hi a. Tuni'n chu huai leh ka chi tuan kei dia. I gen dite kei a leh hon na en unla. Tunung chiang a ka gen bang a ka om kei leh leh hon tai unla. Nou leng a hoih Laisiangthou toh kituak i gente ana zui unla. Na zuih kei uleh kitai tuah ni. Huchi hileh kibawl hoihna kitun dingna om di ahi. Mi hoihlouhna gen ngam lou, amah leh gen a zui lou chin ei leh siat pha i om leh se ding hi, i vek a se khawm di. Maw, huaiziak ken leng zuih ka sawm ding a, ka zuihsa tampi leh om ding a, ka zuih nailou leh om ding a. Huaite ahi pangkhawm a kha. We are building the church, the New Testament church, chih thei kawm a, tuailaite pan i lak ding ahi. Chih hi introduction hi sim lai in kon gen ahi. Tuin a, Laisiangthou ah, Khristiante mohpuak di tampi a kigen a, tuailaite di leh om a, nungakte leh om a. Nungakte bangchi houpih ding, numei upa zawte bangchi houpih ding, ahihkeileh upa lamte bangchi ding, chi a tuailaite'n i hih ding dan tampi Paul in ana gen om ahi. Huai tengteng tuni a sut man lou ding hi. Himahleh neuchik a kil khat sut sawm lel hi. Himahleh i hun pen chil lou a zat sawm hi na hi. Huai hi, kidam lou a hon gen sawm ka hi. Ken a theme deuh zaw deuh in a, la leh deihhuai ka sak khat om a, Kahlate, sapau a Lamentations, Jeremiah laibu zaw a om pen kha, bung 3 tang 27na, Kahlate bung 3 27na hi, ka hon tel bik deuh a. Hileleng i sermon tamzaw hi, sorry, hiai a, 1 Timothy 4:12, Timothy thon khat bung 4 tang 12na, huai pansan a houlim suk ding hi chih i gen nuam ahi. A masa in i thupi ah i lut ding a, i thupi a, a topic pen en leh ka chi a. Khatna, Khrist saptuam tuailaite mohpuakna hi a, Khrist saptuam. Khrist vuak in a tutung in a hon zang kei ua, saptuam toh hon paikhawm sak ua. Khrist i gen masa ding a, saptuam toh kizom ahihdan i gen zual ding a, i theihsa himahleh. Khrist chi a i gen pen hi, Toupa Jesu Khrist hondampa leh i kumpipa genna hi a, saptuam i chih nawn chiang a, Nasepte bung 2na a hong kipan AD 30 ahihkeileh 33 vel. Huai kon chih chianna ziak kha hiai ahi a. AD ana bawltu Dionysius Exiguus in kha AD, BC chih kha ana phuah ahi ve. Dionysius Exiguus in a maw. Huai a phuah lai a kha miscalculate in chin, AD 1 a Jesu piang dan a calculate pen hon miss kha AD 4, 3 4, BC 4 ka chihna. Chih lak vel a piang ana hi kha. Maw, huaiziak a BC 4 a piangte adia kha AD 30, BC ama calculation ahi aw. Ama pian kum toh kikhek lou. Ama calculation. Maw, huaiziak a BC 4 a hiam 3 hiam a piangte adia chu AD 30 leh right reading. Huchilou a, a AD 1 ana chih kum pen a simte adia chu AD 33. Huaiziak laibu khenkhat na sim uleh Khrist saptuam kipian, pian kum hi AD 30 chi kha pawl om di, 33 chi kha pawl om di. Huai tuh lamdang hilou in a, BC AD khentu in a, Jesu pian a calculate na toh hong kituak khalou, hong kimil khalou chih thu ahi. Huai dan, etsanet in, i pate kum khong kitheilou tangpi ven. Huai a amau chih dan tak leh, tum lampang a lou neih kum ahihkeileh, bang a, vaimim gau phat kum chih dan deuh khong maw. Tangmai tam kum khong chi mawk uh ven. A kum di hon gen taktak chia kha huai kum sut khiat chet bang hong haksa maw. Kum khat kia vaimim hong tam khollou ei chia maw. Kum nih bang leh tam thei ei chu. Huaiziak a kha gap hong om kha ziak. Amau bel piang taktak uh. A hun lai tak a na piang taktak uh maw. Huchi dan deuh kha om thei a chih thu ahi a. Hiai hi ka hon gen hi zual leh. Hiai AD 33 vel a ana kipan khia ta saptuam. Jesu Khrist in a hiai suangpi tung a ka saptuam ka lam ding chi a a gen. Hiai suangpi tung a ka saptuam ding, ka lam ding chi a ana gen. Amah saptuam, Jesu Khrist saptuam gen ahi, chih hi i gen nuam dan ahi. Huan a, saptuam toh hon koih khawm dungzui in a, saptuam dang hi a exclude vek ahi. Denomination tengteng a gen kha kei a. Laisiangthou a kimu saptuam huai gen ahi. Chih hi i topic apat i gen ut a. Tuailaite chih nawn chiang in a, tuailai kichi bang hi, zi leh pasal neiloute chih chiang a, kum 40 bang lengkul om thei zel maw. Huaiziak a ken kon khen dan a chu, a naupang lam chu ahi thou na, Bible pansan deuh in a ka hon nei a. Huai tuh, Paul in a, Timothy kiang a, na naupang na kuamah in sit ken ei hen ana chi maw. Timothy thon khat bung 4:12 a. Na naupan na kuamah in sit kei hen chi a ana gen pen kha. Laisiangthou siamte'n a sut uleh kum 29 toh kum 40 kikal bang a, huai age te kha tuailai youth chi uh ahi chih bang a gen ua. Unaupa Roger Dixon a pen kon pansan deuh a. Hiai hun lai vel a kha kum 40 vel bang hi kha ding ahi chia ve. Ei lak leh chu lengkul pa hi de chia maw. Huai Timothy lengkul pa kha chi di ve leh maw. Ei lak leh chu. Hileleng, huai hun lai khong a, Judate lak a, ei tuak hiai a kong din dan mipi lak a thugen thei di khong, mipi ching a a sep takte uh kha, kum 30 tunglamte ana hi dai ve. A naupang pente kum 29 khong maw, 28 apan khong ei ve. Huaiziak a mipi mai a din theihna age kichi kha amau hun lai ana sau, ana lian maw, ei ve, ana upa deuh. Chi mai ni, ei lam a chu kum 18 ahihleh adult franchise, vote leh khe thei maw. En tu kum 30, kum 40 nung khong voter ID i bawl pan chih thu ahi a maw. Ei lak a kha kipoimoh ngailou tampi ten kha. Kei ban leh nei hak lawi. Leh kum 18 i phak nak leh neih theih hita mawk dan ahi. Hiai a i gen nop zualzual ahihleh bang dang hilou in a, kum 40 vel mi hi thei ta tuailaite. Huapan a nuai lam, kum 18 apan a tunglam kal. Zi nei ta leleng, ken chu hichi'n ka la ut lai a. Zi nei baih ki om ei ve, kum 17 khong zi nei leh ki om maw. 16 khong a pasal nei leh om ei ve. Huaiziak a kha, a zi neih leh pasal neih lam a gen lou na, kum 40 vual tan khong bang kituailai sak di. Hiai kon gen nopna kha tuailaite hon hanthawn pah ka hi. Zi nei baihte nei pah uai chiang kipapi sak khet khat mawk uh. A tuailaipihte uh ngaihsak lou, zite zui zui uh maw. Kikhawm tawp leh inn pai di pah sa di zen. Ta leh nau leh nei leh hi nailou maw. Ken chu tuailai program khong leh tel lai di chi nuam kei ve. Kihanthawnna hong hi pah mai ve. Pasalte kia lou numeite leh hi. Ei pasalte kinei ta chi kineihsak luat di lou maw. Pasal tu mi leng nei sam di ei, ei kia di lou hi. Huaiziak a kineihsak luat tuam ngailou ei. Huaiziak kum 40 tan bang i phak ma chu kihatsak di. Maw, huaiziak a neih baih leleng ken chu tuailaite khualna kha i pan dia hoih sa kei ve. Kei bang leh, i tal khong kolh tawk lele, maw. Kituailaisak mahmah dan ka hi. Leh kum 40 chu val ta kei ve. Sihna di nai hiai hiai tua kimai a vangsiathuai tak in a. Si veve di chia maw gen kei lele. Huaiziak a kha. Hun nanung zang dekdek ta ki hi mawk in chin. Kum 70 dam di leh chu a kim khat kizang kin ta hi sim mawk in lungkhamhuaipi khat leh hi sim maw. Huaiziak hun nei laite'n kha, tuailai na khong, mohpuakna khong na neihte uh hi pi ngai un, tuailai kichite hi zi neih ziak a kituailai sak nawnlou pah mawk lou di maw. Tuailai activities tuamtuamte bang a leng pan di. Hilele, thu thei lua bel va pan lou di maw. Kize nei sak in a pil zaw dan a kikoih in mi thu bang la lou a, i om lele dik tuan lou di maw. Huaite bang leng theisiam ding a, thukal zen a. Huan a mohpuakna i chih chiang in a bang hiam moh, a moh khuk di om ta leh pua ngap maw. Ken tu zin ka la a, moh toh pua chih lakkhawm a mohpuakna hong pai ka chi a. Hichibang a ka hih kei lele, hiai chu a moh ka pua ngap chih khop a maw. Huai i hih ding om, huai puak ngapna. Chi lam a kha leh sut kei a, Paite pau sutna a etymology ahi bang chi chet in a, khente'n a sut diam a ka thei kei. Huaiziakin tuailaite'n mohpuak nei hi in, huai puak ngapna maw. I moh pen, i mohpuak pen kha puak ngapna, huai lam kawk a kha gen nuam ka hi. Tuin a, i text pansan ding, Timothy thon 1 bung 4 tang 12, ka hon sim zual di. Na tuailaina ziakin kuamah simmoh sak ken. Huai nak sangin kampau ah, omdan gamtat ah, itna ah, kha ah, ginna leh pilna ah, gingtute etton dingin om zaw in. Hiaite pansan a houlim di chi nuam ka hi. En kha, na tuailaina kuaman in hon musit kei hen, hon simmoh sak kei hen chih pen kinak lak lua. Hilele bang line a, bang area a, mi'n hon simmoh sak lou dia om ngai a chih lam kingaihtuah kha lou maw. Bang hiam ahih chiang a kha, kituailai sak. Hileleng i mohpuakna pen kha, a ban a gen doudoute kha, kineglect kha dekdek ahi. India dan, duties and responsibilities kha om ahi ve. Law om in chin, i va zuih di, i duty ahi chu maw. Huan a i sep ngeingei di responsibility leh om ahi chu. Christian khat na hi a, tuailai khat na hih leh, na theih ding kia hilou a, na zuih ngeingei ding, na puak ding, na puak kei leh a moh na khuk ding, mohpuakna om om ahi. Huaite kha theih ding ahi chih kha deihhuai sa hi. Timothy toh Titus kha kon buk kak zual ding a, a kal lak a hichia helte hi, i theihna vantang dia leh se lou hia ka theih ziakin a maw. A thei pen chih nai kei lele. Titus sang a Timothy hi naupang zaw ahi daw chih sim in om a. Tita kha a laibu sim leu chin Timothy toh approach kibang lou ei ve. Timothy laikhak na sim uleh, mi kingainiam, nu leh pa te'n a ngek bawl deuh mi deuh a batna khat om ei ve. Naupang zaw deuh. A ziak chu hanthawnna hi den mai maw. Timothy a kha, na naupang na kuaman musit kei hen chih bang. Na sung leh lai ziakin a, na gilpi ziakin a, uain tam lou lou dawn in. Hason na ngen maw. Huai chia na thil tuah di hichi'n tunung chia hichi dan hong khat chi dan hong om dia hi. Himahleh leh nang Pathian mipa aw hichi kha chi di chi maw. Hanthawn, hanthawn ngai. Huchibang mite kuate a leh. Mi weak, hatlou zaw deuhte ve maw leh. Kuamah Samson kia va pai a na hat dia hi va chi lou ve maw. Hilou maw. I lak a, i conductor pu bang kha, taksa et chia kei chu, nungak hileng chu, melh lik ahi. Very fit. Ei ve. Mel leh se lou. Nuih mai hiauhiau kholai a kimu lele maw. A nu leh pa bang hampha ka sa hi. Maw, amah dam thei mi hat chi khat ei ve, kuai amah kia va pai a, na hat dia hi, va chi chi ngai leh chu. Someone very weak, hiai mun a om kha mai thei, a min khong va gen a va lou mawk leh kha, a hatlou taktak a na kisak a dom puk kha dia. Om kha di hi maw. Huaite kia chu hilou hi unaupa, i kitun ding ngai hi, na hat ngai hi, kikhawm peih lou pa, na kikhop ngai va kichi ve. Timothy kha huchi zaw deuh, Titus sang a. Titus Tita ahihleh muanhuai hi di ahi. A ziak chu dellam in leh non gen ta ve uleh. Discussion a. Hiai ziakin ahi, Krit tuikul a ka hon nawtsiat, thil hih zohlouhte hih dingin chi mawk dan ei ve. Muang lou tel chih nailou maw. A hih dingte lak a khat chu, khot teng a upa sep di chi ei ve. Upa sehna khong bawl kichi huai hun lai a, experience, mi experience muh di omlou ei ve. Maw. Ama malak di hi'n chin. Ei lawi lak a leh upa khong i neih dek chia i buai vengvung thou hilou maw. A chinam mahmah kei ni. Khatte lah, ei, hiai kha chit theih thil ahi, Pathian in chit louh mohpuakna hon pe lou ahi. Qualification a a gelh leh chu, a chin mi om di chihna hi, maw. I et dan a kinga lua maw. Huaiziak a kha, hiai mun a i gen chu, upa sehna bang, ama mohpuak a koih top mai ve. Krit tuikul island ei ve. Huai island a chu ginglou mi a tam zaw hi lai ve, Gentiles. A haksat di dan a na sep di. Ei loi tulai preacher te dia haksa om lou pi maw. A piangthak sa ngen mai a gen. Keimah chu tuni thugen nuamsa lel kei ve. Nuamsa chu maw. Nou siam non sak kei leh chu thu tuam maw. A ziak chu a tamzaw piangthak sa maw. Maitang et nuam lou pi. Mi na a min kol lou kei dia i evangelist masate khong en ve ua. Khua a va lut a maw. Khrist saptuam kichi thei kha loute laka, na biak un kon zang thei diam, hausapu na inn ka zang thei diam, kua hiam ka va, na inn ah Pathian thu kon gen thei diam chi ve ua. En a ei biakin sunga thugen di leh lin lai maw, hat lou. Hiai laka pasalte thugenna nei kha di dang a tanpiak a om chia kikhawm lou na om leh tuni a khan chou nuam ka hi. Nang nop lua hi. Hilou maw. I mohpuak chu gam teng a tanchin hoih hilh di hi a. En i biakin sunga leh kikhawm ngam lou tan nei chia kibu maimah i khak di lauhuai. Ka tuailaipihte nou chih di uh lau ka hi. Lapi tu dia koi leh ei i a hoih lou pi. Pathian in na aw hoih ziak a phat di chi hilou ka hia. Bible koi lai mah sim kha lou di nei ve. Na aw a hoih ziakin hon phat un a chi hia leh. Ka tuailaipihte. Huchi hileh bang chu kei chauh in ka phat ngai di ve. Chi leh, ka lasak lam zalou nei chiang ua ka siam leh ka siam lou theilou di maw leh. China kisuhal zual ni. Na ngaihtuah ngei uh hia. Huaiziakin a tuni'n a, i tuailaite in a, Timothy leh Titus bang kha en kak le uchin. Titus bang nang muan lou mahmah saptuam upate seh di khot teng a, chi lai dan ei. A biblical interpretation leh a issue te i discuss sawm zenzen kei. Hileleng Paul in a muang ahi chihna. Huaiziak a kha, hiai ah kum 30 vel, public a kilang thei panpan age a om ziak a nervous hau hi kha di ahi. Maw, ahihkeileh thil tuamtuam, taksa lam bang leh dam theihlouhna nei hi kha di ahi. Maw, tamlou lou wine dawn in chih bang gen ahih chiangin a. Medication ahi mai a, huai chu. Huaiziakin a, Timothy kianga a thugente laka tuailaite i mohpuakna githeilou pi. Saptuam upate'n, deacon te'n a, a upa lamte'n a, tuailaite hon hi chi uh, hon kha chi uh, chih chih di lou. Hiai a tua i kihoulimpih dite, na zoh a ka zoh leh, hon chi chi lou di uai, chih kha gen lawk ut ka hi. Maw. Huaiziakin a hiai i en suk ding a khatna bang ahia leh. Na tuailai in a kuamah in hon sitsak kei hen, hon muhsitsak kei hen, hon simmohsak kei hen. Huai nak sangin chih kampau hon zang a hoih ka sa mahmah a. Huai nak sangin a hon muhsitsak sang mahmah un leng, kampau ah omdan ah chi'n hon gen suk a, khatna a i gen chu kampau ah ahi. Christian tuailai khat tuh kampau ah i pilvan di ahi. Tuailaite ka hon hahzat kha maithei, nupi papite a del kituak hong om kha di ahi. Huaite ah ana bulh tuah mai unla. I topic pen tuailaite ahihman a tuailaite deuh a hong focus di ka hi. I mohpuakna masa chu bang hiam? Hiai ah i et ding chu kampau ah. Kampau i chih leh thugen chih toh leh lakhawm leh uthuai ka sa hi. Christian khat hi ngal, kampau pilvang mahmah lou chi om e. Papite leh hi thou, nupite leh hi thou, tuailaite kia leh hilou. Tuailaite laka focus i man in a i gen ding a. Pasal khat hi a, chiamnuih horhor mawk. A chiamnuih sia hilou. A chiamnuih a kigen pen a sia chia sia ahi maw. Ephesa laibu ah kha, i nuih, chiamnuih thanghuaite zang kei un ana chi ahi ve. Huai a gen kha i theih di chu chiamnuih tengteng hilou ahi, chiamnuih thanghuaite. Paunakte bang sim le uchin nuih dam theihna ahihdan gen di ahi ve. Huaiziak a hiai tengteng lakhawm in gen le uchin bang a leh. I kampau a chiamnuih i bawl leleng poilou. Hileleng zahmoh thilte i suah lou di. Maw. Tuailai heutu khat hi. La zilpih tuailai nungakte khong kilawm lou pipi chiamnuih nuih mawk leh. Huai bang kilawm lou maw. Huan a saptuam dang toh kal a i relation bang a leh kampau a pilvan di hoih sa ka hi. Khrist saptuam lou zezen in i mohpuakte theilou. Khrist saptuam lou lam mi nak kawk lua chih bang mai ve. Hiai buh lem om ve leh chihte dante maw. Hilou maw. Hiai hi hoihlou ahi. Ahihkeileh kuate hiam denomination te kiang lak khong a Pathian thu i feel di dang om khollou ahihman a kha i gen ngaihna hun hong tam di. Huai hun chiang a kha i pilvan mahmah di tampi om ahi. Kou Khrist saptuamte'n hih ngeilou chi geugau chih dan khong bang nak khollou ahi ve. Huai a i va ngaizam di chihna hilou maw. Hileleng, hiai a i theih ding a hoih chu Khrist saptuam tuailai khat na hih leh a kilawm kampau na zat di ahi ve. Mi'n a, "Come on, let's rock and roll," a chih lai ua kha en chu, "Come on, let's go to church," i chih di chu. Hilou maw. Tuni a dam lam a kifor diang pai ua, mi na chih lai in chu. Ka pa biakbuk lam a aw. I chih di chu maw deuh a, hilou maw? Jerusalem temple a omdan kingaihtuah zual ta le maw? Huaiziak a kha, huai kha poimoh ve. Mi na tulai a, please chih khong, zang ut nawnlou ve ua. Kiletsakna ziak kha ka thei kei. Maw, eite a zang dingte hi. Maw, ka kipak chih khong, zat lit hetlou dite hi. Huaiziak kampaute a, zahmoh thugente khong i tawpsan ding a, huan a, huaite zang lou ding a i pilvang ding ahi. Kei bang leh mi pau ut ka hi. Hileh mi zak dah di gen khak di lau ka hi. Maw, i theihlouh kal a mi na na zat a dah chih chu om tham, huaite chu i tup mawng hilou ahi. Maw, huaiziakin kha kampau a. Christian khat i leh, i aw bang leh a nem deuh ngal kei maw. Tuailaite, tuni program zang di, a tel lou lou. Chih pah gawlgawl di lou maw. Huai ka chih chiah tuai lou ding, tuni kikhawm di ua. Va chih zezen di leh hi tuan khol lou. Huaite kha ei talent piak a om bangbang di, aw pi di om di, aw ngat deuh leh om kha ni hi leleng. Unaute, chih bang. Tuni na, i tel vek di ua. Nang na tel chiang mahmah nuamsa ka hi, bangchi leh chin a nawn chiang a kha. Huai thei gige din chin inn lam a pai dek chia gate tan a leh chin nungngat lai di ve. Huai chi lou in, zan lam Pathian ni an mu lou kei kha, nang leh puk se dek na hi di chi mawk leh. Hi theilou ei voi. Hilou maw a dik hia leh. Zan lam a kikhawm lou la, kholai an mu kei ve chi zaw mah la. No. Zan lam a kha kon na expect lua leh an mu kha lou nga tutung chu. I tel khawm thei ta di maw. Chi leh chin pai dek a kisa lai bang. Lawmte kei tuni man lou thak di. Chi hong hi di voi maw. Tuailai program mi tam mai di. Hileh a practical a chu hong haksa mai thei aw. Huai kha a gen nuam ka chih chih kha hiai khong hi'n chin. Pate a di bang mohpuakna gen leh kinak siam lou tel di maw. Hilele, a practical a haksa mai. Huaiziak a hichi nengneng a i pat kei leh, patna di om tuan lou ve. Unaupa Gillian bang kha mi kamsiam e ve. Pu Pau, tuni na buai hia? Buai khol leh bang om a. As, thugenna nong neih ngai vo. Ka re buai huai. Chi hita. A gen tengteng hon gen leng a zum kha dia. Kamsiam lua, nial theih vual hilou. Program patna di dak kim khat ka nei do chi phial dia kha hita. Gillian in huai hon chi chu. Kuan lou theilou chu Game Village kidelh maw kei voi. Topic omsa chih leh hilou. Sihna tung hi lai maw. Ka leh se a si pen bang ana thei hoih deuh hileh phalai ve. Kholai a i kitheih maimai pian sim maw. Ka ni Kim. Sang Kim maw. Kan gen khial deuh a. Il a om kha dia maw huai ni, om kha luai maw. Ka gen nop pen tak chu, ka va hi hoih, ka hi ve hi sia leh ka chi ngam kei a. A kampau himhim zak nop ei voi. Tulai tak a kou kha mi tawm. Lamka lamte'n hon delh delh a ban om chih chiang a chu, kipoimohsakna leh lian tai chu. Kei va pai kei leh thugen di bang omlou thei chi tai chu maw. Hilou maw. Huai ka gen nop dan chu huai ki i zang vek di ka chih nailou. How we approach people through words. Sappau zang zang leh Doctor Mungte khong om cha chu a nuam kei simna. Pronunciation bang leh tate'n kha sappau, papa nang sappau siam thou maw hon chi mai dan in chin. Siam hon sa ngel lou chih nai thei chu. Tate mai leh kipau ngam nawnlou sim tu hi. Pulpit khong a chu kizang kha nak. A siam taktak te'n zang lou a chi ua. A siam lou lou i lak a ki om khai mai thei ve. Okay, a bang teng, okay, chi kha zel. A bang teng hileh, en leu chin kampau a i pilvanna di tam a tam ei ve. Huaiziak Sangpu, naupa Sangpu bang leh mi kamsiam a ka theih khat ei ve. A heh a pau lam kei bangin kum hiai zah ka theih nung a. Za nailou kei. Nou na na zak leh thu tuam ei aw. Kei sa kithuah mun zaw na i chiang un a. Za mun hetlou kei. Maw. Hei, na mel siat siat toh, hon chi pa sang in a. Ka re tuni hong kichei fuh na chia, chite kua na kipak zaw dia leh. Na mel siat siat dan chite bang chu, na lawmnu hiam, na lawmpa hiam, ngaizawng leu, a deih mahmah ko, deih mahmah ko, chi di nei ve maw. Huaiziak a kha, thei leh theilou. Kampau pilvan di, Christian thu i gen leh leng, a biblical concept lam a en nawn dia. Pathian thu i gen leh leng kampau a pilvan di tam a tam ei ve. Pathian thu gen di napi topic toh kizui khollou a gen tou mai chih lom lai ve maw. Huaiziak Laisiangthou in gen a leh Peter laikhak a min thu a gen leh bang toh kituak in gen e chia. Pathian thu bangin gen e chia. To speak as the oracles of God, a chi. Pathian in theihsakna thu, huai hun lai a bel Pathian in a theihsakna pia ei ve maw. Thil lamdang hihtheihna om lai ei chia kha. Tuni a chu ei a huai hi nawnlou chiang a hiai a bu a dandan a i gen ngai ta ei ve. Huai hun lai a chu Balaam bang a thugen di gen ngamlou maw. Golh guk a om, Balaam sinsakna i chi zen ve le maw. Pathian in a gen pen gen ngamlou a om khak thei. Laisiangthou in hiai chi. Hilele gen ngamlou. Pathian thu gen chu hi thou. Hilele gen fuh lou chi om thei. Huaiziak Pathian thu bang ahihna bangbang i gen di. Huai kha khatna hi, kampau a pilvang ding, kam nem ding, mi a dia na ding hia chihte i khual le. Ka na puang na guk sim mahmah, Khrist saptuam hihna bang puan sil a sil in, na gen lou zezen lah ei a hoihna om tuan lou. Mi na nek guk zahzah nek gu thou. Ha? Mi angkawm zahzah kawm thou. Ma. Lah kia ki Khrist saptuam sak. Huai tan kia hun lou ei tuailaite. Kei mang, Khrist saptuam chia kigen gen lou na min, Khrist saptuamte na hi di maw chi ve. Yes, kiphat bang zen ta maw. Tangthu khong ka na gelh a. Ka tangthu gelhte sim khat in hon contact a. Pa Pau, Church of Christ na hi di maw, hon chi chet mai ve. Ka kipahgukna khat maw. Kei Church of Christ ka hi chinchin a. Thanghuai story khong gelhgelh leng mi a Khrist saptuam mulou de ve. Khrist mulou de ka chi nop nai. Maw. I gen nop kha practical example a i lak theite i lak le hoih zaw ka chi a, kon lak maw ka yo. Bang hiam dan a na ngai kei ula. Mahni kipahtawi sawm chi lam na la het kei ula maw. Novel ka gelh tampi om thou a, i pilvang taka ka na hihna bang leng ka gen lang ut a. Khenkhatte'n a Bible school a teacher a sem a novel gelh khong hon chi tham ua maw. Hileleng kei panna chu ka laigelhte ah innkuan naupang tel a sim a, a nuam lou di khat le mu lou di na hi uh ka chi a maw. Ka kisiam tan thouthou a. Kampau ahi ziakin a laigelh lam ah hiai gen nawn kei dia. I kampau a pilvang di. Khrist saptuam lou mahmah i kampau ah hileleng i tatdan a om kha lou chi om thei. Huaite lut suk lai di. Tatdan a a nihna maw. Omdan a chi chu tatdan hi mai a maw le. Hilou maw. I lampai khong min hon en uh hen la. Hiaite zaw Khrist saptuamte hi hon chih theih di khop in om le maw. I chih neknek a. Dak fenfan. Chih khong. Huai zaw i dam theihna zil a, bang hiam khat le hom kha inteh. New Bazar a pai a, awn pai sim tengteng zu kham i tuan lou ei. Nidan thugenna khat a ka gen kha ngei a. Ei lou judgmental lou zezen hi. Unaute khat New Bazar a pat hong pawt hen lan, mitsan leng ding sim hen lan chin hon kisui puk dek phial hong pai kha leh. Zu dawn hi ta di chi hi. Hilou ei, a lu na lua le hi thei ei. Ngo, a mitsan zezen. Pharmacy koi a chia awn dengdeng phial hi kha thei ei ka chi ei. Ka chih taktak ei. Judgmental lou zezen maw. Mi bang mohsa. Huaiziak a kha tuni a i deih pen tak chu i tatdan a, huai a awn doidoi a mi na zu dawn a chih theihte lak a chu i om lou di. Chih a le i om lou di. Chi nuam a kon gen ahi maw. Hileleng a huchi tengteng kha va judgmental lou zezen, khentan baih lou zezen a i om leh, den chia hihkhial kha thei hi. Chih bang leng i theih poimoh ka sak ziak a ka hon gen ahi. I tatdan i omdan a, etsakna ding a kampau toh leh kizom mahmah mai a. Khenkhat kha kamsiam sim, hilele a lungsim uh sia, a nasep uh, a gen uh toh kibang lou om thei ve. Maw, huaiziak a kampau a leh hoih ding, i tatdan a leng. Pathian i cha, hei, hallelujah. Kei ka hih leh, chi zezen. Kap huphup. A zing ni khong chi zu dawn thou. Zu dawn exam a, a common zia, example a kon la ka yo, ana dawn gu na om leh thu tuan. Om din zaw gingta khang maw. Ahihkeileh bang hiam khat. Thu hoih pipi gen diktatna bang leh sermon. I sepna lam a la dawm tuan lou, chih bang leh om thei maw. Huaiziak a hiaite tengteng ka gen nop tu, tuni'n a kua mohsa dek a kisa ka hi kei a, tuailai khat i hihna ah, den chia sepna i hon nei ding a, government ahi thei a, mimal ah leh ahi thei a, private company tuamtuam leh ahi thei ahi. Huai hun a i tatdante Christian huai hileh, chih deih se lua hiai tan hon gen kai ka hi. Maw. Huaiziakin a, i tatdan i omdan a, mi'n a hon thei leh. Football kipek chia la, huai Khrist saptuam pa chih theih dia om. A ziak chu, mi kalkal mai. Kikhemna siangthou chu football khong, volleyball khong in chin. Mi tuh khem ngai. Maw, mi tuh khem ngai. Hileleng kikhemna siangthou chu maw huai khong chu. Mi tuh khem tham ni, mi khe khong va pek sese, a heh baih pen a va pan chihte kha i chin lou. Office khong a kiliansak pen a pang in mi na va houpih chiang a kha, el le en zel. Chi mawng maw. Mi na office a niteng a hong hoh hilou. Nang niteng a na kaina ahih chiang a dustbin omna leh theihna kai a. Niteng a hong hoh lou khatvei sunsun hoh in na dustbin omna hong thei khol lou di maw. A mawl pen a ka gen a. Unaupa Gilian ma bank a om in chin kei chu ka lu cha kihihsak ngeingei ka chih fok di mai. Central Bank te mawngmawng chih uthuai maw. A kisak phatsak uleh chu. SBI semte hichi kha chi chih khong. Khrist saptuam na hih leh na sepna mun ah, you must be a helper, a good helper. Huai ka chih chiang a hong lutte kong kha ka va dawn zel, i sepna ngaihsak lou a. Ei, bang na deih a va chih di chi lou ka hi. I kiang a i sepna sem thou ding a hong approach te kha. Keiman ka tuah khak zong. Unaute chia ei bang va nui lut seusau. Chiang na ngaihsak khol lou khong tuak bang chu nuam khol lou e. Chi maw le, lungkimlouhna hong gen hi leng kilawm maw, kua pen le diam a. Huaiziak a kha, i bangchi na i gamtat dan i enkol a, i kem bit a chih leh poimoh hi. Ka dak kha dak bangzah tan dia le. Minute bangzah ka khawl dia le. Na sak na koih dan kon pak ta mahmah a. Mun khenkhat a hiai lam a koih mawk uh, mipite'n a minute nak theih lua uh maw. Buai huai lua, ai lam na koih uh kha fuai ve. Hiai bang leh pilna khat ei ve. Ok, na pilna dangte uh zaw awl in i gen tou dia. Huai phate la. Kampau a i hoih ban a, i gamtat dan a leh a hoih lai dia hi. Mun khenkhat a tu, kei kha hichi kha chi ka hi a, na haksat nikhua nong tai di ua, a chi a. A taktak a thil tung ahi. Haksat mahmah mi nupi khat in a, antang nou khat nou nih a va ngen a. A pe kei ahi. A taktak a ka thei ve. A khua gen on a chih leh gen thei di. A mi gen on a chih leh gen thei di. Hileleng hong piangthak in a testimony a genna kha hoihlou mahmah ahih chiang a kha. Ching kha dek zen ang maw. Hoihlou mahmah ahih chiang a kha gingta taktak a om kha. Huai gingta taktak pen in a zing chiang zingkal a antang va ngen ei ve. A piak dan omlou phing maw. Huaiziak a kampau leh pilvan di. Christian lou zezen. Kain lou zezen. Kain khial kha. I zoh lou di tan. Unaute kiang bat promise. Biakin lam ding hiai zah ka thoh di. Piak di hun cha pe ngeilou unaute bang nih vei thum vei gen nung cha gen ngam nawnlou chih khong bang leh i omlou di. I gen tuh i chih, i chih tuh i gen. Sapte'n a laibu gelh kha, "God means what he says," ana chi uh maw. Ei lou i khenkhatte kha i gen bel chih louh khong hi. Huai i gente dan i omdan ana hilou chih khong bang om maw. Huaiziak a kha poi mahmah om thei ahihna hi. I tatdan i omdan a i pilvang di. Huan a nungakte bik in a ka hon gen ding a. Numeite'n kampau leh tatdan poi a poimoh kizui ahi. Mi khenkhat chu nui selsul uh, mi ngam thoh dia om uh ei ve. Huai bang leh na pilvan mahmah di uh. Muh teng kiang a khilai ve, khilai ve va chih det di lou. Mi khong sawk guh, en leh kituak kha hi. Zuau gen hilou ka hi. Nou na hi uh kon chih nailou. Hiai lakte bang chu khat i leng khoih kha nailou nei ve ua. Khilai ve, khilai ve chi den mawk. Pasal khenkhat om mawk deuh deuh kikhilai tuah ni aw chia dawng uh ei ve. Bang leh dia chu ka thei kei a. Restaurant, ei lam a tam tai chiang a, restaurant na chi uh a, restaurant na chi uh a ka thei kei a. Tam lua, nek tak theih di, kikhilai theih di tam lua. Huai chiang a ka group khat uah gen uh bang tuh, tulai pasalte hi, en lawm khat a kisim, i khilai tam zohzoh leh, kinem sang deuhdeuh, chi nawn ei ve. Numeite kia hilou pasalte leh ka chih nop nai ve. En kha mi a kamsiam leh hon ngai hi di khong kisa hi teuh lou ve. Maw. Nungakte khong in kha, u Pau na dam zel maw, an chih leh kha, ai, hoih en sa sim di khong kichi nuam sim hi leh kilawm. Hi teuhteuh lou ve huai kha, ana hi vek lou ve. Huai kha pasalte'n theikhial, vaite bang theikhial dia kei ve. Nuih mai a et kha ku leh zui mawk uh maw. Meiteite bang leh, bike khong zui mawk uh. Huaiziak a huaite lak a om di chu. Chih geu ngam leh chu hoih maithei maw. Ei lam dan dia. Nuih sei sai. Cha, na smiley lua leh chu, bike an zui di uh na inn lutna tak e butang, Meitei tangvalte bang huchi ei ve. Phai lak a che khate'n na thei di ua maw. Hih mawk dan ei ve. Ei a te leh na hih kha di a zaw thei khol khang in. Tuailai khat i hih leh, numei khat i hih leh, kilawm hun a om di. Peter laikhak a, ana gelh kha. Hun teng, kum teng, kum 1000 hong pai leh leh, dik vek gige tuh bang hiam chih leh, numeite a kihun lel in kivan uhen, chih bang ahi maw. Hilou maw, kihun lel a chih chiang gen a gen khai chu. Sam koi tan hi di, a centimeter bangzah hi di chihte hilou. A nik bangtan a tual di sang di chihte hilou. Kilawm hun lel chi ve. Na theisiam uh hia ka gen nop pen tak kha. Huaiziak a i gamtat dan a leng huai mah tehna in zang zual ta leh, a kilawm hun a pai pau di. Delam a kampau a kamsiam di i chih pen kha na pilvan mahmah di uh. Mi ngam thoh dia kampau chih om ei ve maw. Huai kha na hih hetlou di uh. I hih hetlou di. Pasalte leng numeite kha kampau a pilvan ding, ban i tat dan a pilvan nawn di. I tat dan a bangchi pilvan ding hiam i chih chiangin den a i gente tengteng ban ahi. Ken kon deihdan tuh zu leh sa kibual lou di. Khatna maw. Zu leh sa kibual lou peuhmah di. Zu leh sa kibual louhna dia kihoih penpen a ka theih, ka student te a kumkum a ka na hilh gige khat hiai leh kon gen ding a. The best way to abstain from drugs and alcohol kha, not to taste. Chep lou mai di maw. Chep lou di. Chiam ngeilou a addict chi omlou maw leh. Unaute lak a, hiai mi pan bangmah chiam lou chin addict veve i chi om hia leh. Unaupa Gilian in zu dawn ngeilou, chiam ngeilou chin addict ahi chin a gen mawk leng. Hai non sak di dan uh maw, hai thou leng leh, hai hon sal zaw lai di na uh chu. Ha? A medical term lam a gen di dan bang unaupa Mung gen sak leh siam mahmah din ka gingta. Ha? Natna lei lou pi phat va kigen en saksak mawk leh kha, ana buai lou tel de chu maw. Huaiziak a, i pilvanna di tampi om ahi. Zu leh sa a chu, a damdawi hoih pen chu chep lou di hi mai. Galatia ah thukhun lui hun a a gente uh hon gen sawnna, khoih ken, lawng ken chihte om ahi a chih kha, mangngilh hetlou di. Nekgukna khawng leng tuni a, cheng 10 chi mai thei nei ve, na pat khak leh 100 hun a leh poisa lou di, 1000. A ziak chu Pathian in a, neuchik tung a ginom lou tuh lianpi tung a leh ginom kei di chi chet mai e maw. Nekgukna i min loh kha mun sim a hou, example hoih luai khol kei kha diam a, i gam buah luai ziak a ka zat ahi maw. Eite i hi chi chi nailou na. I na hih khak lel tawpsan di hi mai. Huaiziakin a tuailai khat na hihna uah tunung chiang a, na nasepna teng uah, etsakna dia mi khenkhat dawr va kuan uh, pai chia thil tawi gugige chih bang i tat di dan hilou ve Christian te a dia maw. Huaiziak a hiaite tengteng thei di. Upate'n a khut them nei a chih a mai ve. Upa lamte thei hoih di ua maw. Khut them nei a chih chiang ua tuh mi van khong va guk lak ut chih chiat, mi na hoh leh bang hiam khat kuah gu chih bang maw. Huaite genna hi'n ka thei a. Unaupa Gozanang bang chu experience ban a kha, a expertise nai ve a lamte kha, amah a upa lamte a maw. Unaupa Kaikhanlian bang hi i tawndan thei mahmah te lak a khat ahi a. Tua ka gen sang a, example hoih zaw a lungsim a om khin ta din ka gingta e. Amah kum zah kipha leh hiai khong dakar hiai zah val kitu khawng nawn nawn kente maw hiai a, i upate bang kha. Phathuai uh ka sakna, kon zep tel zual di. Awle, i kampau ban a, i tatdan a i pilvang ding. Tuna hiai kampau leh tatdan ka hon gente ban a, na lungsim ua hiai leh gen lai leh na na chi uam leh, huai leh guang lut chet leu te maw. Hi kha geih mai di ahi. Huai kha non na panpih theihna uh e. A thumna ah, etton tak a i omna di chu itna ah chi ve. Hiai a itna kichi tuh bang itna hi di aw. A Greek te'n a chi a da da chih na va gen leh tampi om mah e. Hileleng hiai itna kichi tuh itna siangthou, a hoih mahmah itna hi. Kuamah khentuam neilou, deihsak tuam neilou itna hi chih hi thei peuhmah phot leh maw. Huaiziakin a nupa kal itna kia hi kei a, nungak tangval itna kia hi kei a, itna lungsim nei hi ding hon deih ve. Tuailai khat hi. Kholai mi rickshaw van dim a pua, amah lah taksa hoih lenlon, kaih lah lah min kai. Na hichi hat kei di leh huai zahzah puak lou di voi. Paisan chih bang. Itna neih huai lou lou ngal hilou maw. Min gim a gim a kai khol kai neu nuam maw. Kaih zoh deuh di khong hih ngal di voi. Awlmoh khat tuh hi chu. Awlmoh dik hilou. Hilou maw. Huaiziak a i hih ding tuh bang hiam chih leh itna nasep a i tawlngak lou di. Heutute'n program hon bawl uleh uap di. Itna gah ahi chi leng gen khial dia gingta lawmlawm lou kei ve hiai bang leh maw. Itna in a huam zaw lua hi. Khrist saptuamte ki-it tuah di hi chih bang leh lak khelh di lauhuai ka sa. Naupang chikchik hong kingaihtuah chiang bang ua leh unau leh unau lou di va chih thak phing dan lah omlou. Nuamlou sim bang a leh om khak thei. Maw. Hiai a a gen kha lak khial a, numei leh pasal kingaihna lam bang a leh lak khelh thei zenzen. Huai hilou ei, a lianpi itna, Pathian itna a neih bangbang, a se lam himhim tel lou itna siangthou ahi. Itna laklak a itna lianpen chu agape itna hi chi bang maw. Hilou maw? Huchibang itna, deihsakna nei itna ahi ding. Huaiziak a unaute lak a huh ngai a om a, panpih ngai a om leh leng, a thayai pen, a thadual pen a i pan lou ding. A masatu, a malatu a leh pan thei ahi. Heutute'n hon hihna ve chihte hilou ding maw. Social work nei di chih leh i va kuan kei. Ahihkeileh kua hiam panpih ngai chih leh i kiman kei. I neih zah val va thoh di chihna hilou in a. Maw. Huaite'n thohna ve uh, a inn uh leh huchituk a hoih hi ven chi maw, maw. Huai dan di hilou ve. Itna nei tak a i om di. Sum i chih kha, a neite kha, nei kichi hetlou mawk dan ahi ve ua. Kei hi mi zawng leh genthei chi zen. Mi zawng leh genthei. Khosakna haksa tak a khangkhia ka hih manin a thei mahmah kei ve. Mi in ka sikna leh tam a tam ahi ve. Van zuak khong, laibu zuak khong, ka laibu bawl khong. Inn bang na khoih lou mahmah, 50 neilou tam a tam ahi ve. Huaiziak a mi hausate khut kia koih di lou. Huai a inn hoih lou lou gingta khol-loute bang ana lei thei thup ahi ve. Huaiziak lungsim a na hausa zou maw amau kha. Hiai a ka laibu leisak un chia gen hilou ka hi. Ka gen nop tak chu, mihing khovel a hausa om tuan lou ahi. I lungsim leh hi sim lim ahi. Huaiziak a saptuam lak a itna nasep khong bang leng, ei na i loh apan, i muhna apan a i thoh zah mi thei niam leh leng, ei a de lian lou mahmah ve. Phai a om, inn leh lou hong kihal. Hiai lam i tun tou leh min non chiamnuih maimah uh. Nou bang a poisa maw maw, nou inn taktak leh hilou, khatna hi pah uh lai. I um i bel kang sam. Hong panpih a, hong hehnem di bek uh sa leh pha ve. Nou zaw poi kei maw, chi maw. Ka leh se. Ka nu a ka TV lei, huai a ka khedap lei zoh sunsunte. Ka loh a pat a hichia kha thum bang khol a ka lei hi maithei voi. Kum khat ka loh a ka lei hi maithei maw. Kuaman theilou. Kuaman theilou chu maw. Ka leh nou poisa maw maw chi. Ei si lele. Poi kei, nang zaw Khrist saptuam i van kam kai na ni te maw chi khum leu kilawm lai voi. Poisakna himhim neilou leh. Huaiziak a i society himhim a leh itna mah leh tawm lou tai. Maw. Hilou maw. Mi kang bei a om maw, ei na poisa mah chi maw tu. Hong kahpih uh he chi chi lou ka hi. Hileleng, poi mahmah ve chih tan khong a tampi a gen ut kei leh leh, hun lou te leh maw. Den chia chu leng gen nawn tuan kei leh kikhel ta hi. Huchi lampang en a ka gen hilou ahi. Hiai a i gen nop tak chu itna nasep khong tawpsan lou di maw. Huaiziak a i tawpsan chih nailou tuailaite i. Den chiang a tua heutu i chihchih a i awilouhte khong kha. Huaite dinmun i kum a hong ching ding, i dinmun hong ching di. Huai hun chiang a kha i theihna dia tua gen hi maw. Upate'n tuan vaipuak dan bang hilou i sak leh, one day whether you like it or not, na kum hong pung de ve. Na gingta uh hia? Tukum a numeite kum 25 pel ngeilou chihte hi theilou ve. Numeite chu kum pung hatlou chi ve maw. 18 bang kha pel hatlou, 25 tunglam mah chu ching ngeilou chi ve ua. Huchi dan di hi mawk lou, a nungak sung tang uh a pung nawnlou mawk maw. Chi dan deuhte kha hilou. Huaiziak itna nasep hi, itna kha kitung din tuah thak de. Tuni'n a itna nasep ka chih chiang a, mi a genthei tengteng va panpih zou di, khutdoh tengteng panpih zou di, chih hi tuan lou ahi. I hihtheihna bangbang a maw, i hihtheihna tan om chiat ahi. Etsakna dia tutung bang, heutute hong hoh uelan program kinei dek in chun, heutupa nang leh 10,000 bek nong thoh kei leh 5,000 bek hon thoh leh chu leh tu kong hoh zaw dah mai aw chi uthuai di chu. Hileh thugen dia chih chiang a kha, a thugen pen siamsiam lou thu tuam. What I can do, hitai chu maw. Ken ka hihtheih hitai chia, kilawp tak a hong gen mai ka hi chu. Na man siam dua mah i gen nop dan tak kha. Huaiziak a, i hihtheih zah ahi. Mosi kiang a Pathian bang a gen a leh. Na khut a na tawi bang hi hiam chi lel tak ei voi maw le. Amah a, a zat thei, a hih theihna zah ngiat hi lel ei chu. Ka kampau siam kei, ka dang a awk, chih theilou maw. Sum na neih kei leh na tha om, tha a na kuan zoh kei leh thumna om lai ve te la maw. Pan theihna di om Pathian nasepna bang a leh maw. Huaiziak a itna nasep chi tampi lian lou mahmah in a, huaite tengteng ngaihtuah in a, tun a gel leh uthuai ka sa a. I thugensa teng kon hial suk zual ding a. Philippi bung 1 tang 27na in tu, na omdan uh Khrist tanchin hoih toh kituaksak photphot un chi ve. I omdan i kampaute Khrist tanchin hoih toh a kituak photphot. Preacher khat hi a, pastor khat hi a maw. Khatvei kei hi Aizawl lam khua gari tai zel ka hi a maw, kon gen mawkmawk ding a, a mi chu kon gen kei dia. Lawite khat deihsak lua kha, pastor khat hon pia ei chu. U Pau, pilvang in aw. Pastor pa khat dur sim ei kha. Pastor bang leng tuanpi nungakte thoh thei khong ana om thou veve ve khovel a kha maw. A sia hi tuan lou. Kihou di. Hi leng va thoh chih pen nat lou chu maw. Pastor khat ahihna. Huchilou khat in tu poi khollou maithei maw. A hoih chihna hi tuan lou, va hih di chihna hi tuan lou. Hi leng a hihna zil a om chih dan om ei ve. Maw le, huaiziak in a hiaite hi, i pilvan di mahmah om a, i omdan Khrist tanchin hoih toh kituaksak photphot ding, chi a hon hasuan ahi. Huaiziak i kampau ah hi in a, i tatdan ah hi ta leh, itna ah leng, i omdan Khrist tanchin hoih toh a kituak ding hi ahi. Huan a, itna kichi poimoh dan Laisiangthou in a gen a. Kuapeuh amau mihingpa it pan a, maw. Amah mihingpi it pan dan zui kim ahi chi tel ei ve. Maw. Mihingpi it pan dan zui kim. Romte bung 13 tang 8 ah. Huan a Korinth 1 bung 13 tang 13 ah en leu chun, the greatest is love chi chet mai ve. A thupi pen. Hiai a, itna i neih kei leh, huai opposite a om di chihna hi. A thupi pen a om khalou chihna hi. Thil lamdang hihtheihna neihna, mi thilpiakte pia in a, Korinth laikhak khatna bung 13na en leu chun. Itna ka neih leh dak khut gat ging bang ahi chi ve te la maw. Huaiziak itna poimoh lua hi. Hiai tu seh nih in kon khen ding a, khatna unau kal a itna, huai tu saptuam sung a ki-it tuahna. Number one di. A nihna, i mihingpi tengteng. Vaite a vom ziak a huat tuan di lou maw. Mihing khat ahihna it thou di. Maw. Ei i skin ziak a kha mi khen tuan di tuanlou ka chihna ve. Sapten kha nidang ana hihkhial mahmah hi lou maw. Hiai, a white loute himhim kha simmoh lou te lei ve ua. Huaiziak a kha, i pilvan di ahi, chi, i thei ut nawn a. Huan a, thuchiam thak ka hon pia hi, ki-it un, ken nou kon it bangin, nou leng ki-it un. Huchiin ki-it leh bang a chi leh, na ki-it uleh, mi tengteng in a, ka nungzuite na hi uh, chi, huai a thei ding uh, chi chet ei maw. Thupi luai lou maw. Ha? Tanchin Hoih Johan bung 13 tang 34 leh 35na ahi. 34, 35 verses ahi. Ki-it tuah un, thu kon piak bangin, thuchiam thak kon piak bang, ki-it tuah un chi. Hiai nungzuite kia thugen pen tuni a eite kia leh a gen ahi. Ken nou kon it bangin nou leng ki-it un hon chi ahi. Huchiin na ki-it uleh a result di hon gen ei ve, bang a leh gen kha. Min ka nungzuite hi chih thei di chi. Nasepte bung 11 tang 26 ah bang i mu a leh. Nungzuite Antiok khua hi Christian a chih masak pen uh chi ve. Min a Jesu Khrist it lua a, a tanchinte a gengen ziak ua Christian ana chi ve ua. Ei kigengen ziak hilou, i omdante, i kampaute hoih ziak a, min Khrist saptuam hon chih pen lian lou mahmah hi. Ei leh kichi tham ni, taise tuan kei ni. Baptist ka hi va kichi ni chi lou ka hi. Ahihkeileh Lutheran va kichi ni chi lou maw. Khrist saptuam hi tham. I gen kia hun tawk lou chih om nai. Huaiziakin a tuni'n a ngaihtuah thak vengveng leh chia kon deih mahmah hi, bangdang hilou in a, i ki-it tuah leh. Min a huai a. Oh, hiaite hichi ei ve. Khrist saptuam hong om tunglam kei neu lai bangin kha, hichi dan deuh zak in om a. Khrist saptuamte zaw ki-it tuah nau ei ve chi ei ve ka na zak khak maw mi gen kha. We lost somewhere the spirit of love. Kilakna laibu en leu chin, na itna masa na taisan a chih pawl bang om maw. Tuni a huchibang a saptuam sung i om khak di lauhuai ei. Huaiziakin a tuni'n a itna lam a leng ki en thak ni. Chih kha, I gen a, tuailaite ki-it ding. Nu leh pa kizong thei bang leh, kizon di mah hi piching i nak leh. Hileh kidaih la naupang chikchik kizon nailou phot di. Chih ta leh gen sese dia. Thil kha, i kinaupang hilh simsim bang leh ngaih hun om in maw. Huai dan hi dia. Solo tai leh. Dina ah, kha ah. Hiai a kha a chih hi, version khenkhat ah om kei a, hileleng, bangteng hileh, version tamzaw a om a, Greek text khenkhat ah omlou. Hileleng a omna tampi om ahihna hi. A om bangin i ngai dia, kha a chih a om a. Hiai kha a chih pen hi, the Holy Spirit hi dingin i gingta kei a. Ei a spirit om pen. Greek te'n a psyche chih bang. Ahihkeileh, spirit genna kha nih a nei tangpi ua. Psyche chih pen kha soul chih bang leh. Hileleng a tangpi a kha, i zangkop mahmah hi Bible a. Maw, New Testament a leh. Zangkop mahmah hi. Pneuma. Pneuma chih pen Holy Spirit kia genna. Dan in a i gen, khencha i gen ut chimna. Ana zangkop lua hi, chih in a ki Greek pau siam sa kilou in a. Kon gen himhim dia. Hiai i soul pen. I living soul, hiai a tua i hinpih. Hon suhingtu, si nailou a i paupau theihna soul maw. Huai pen a, kha a leh etton tak a om di. Hiai pen in a gen tu i lungsim put a. Maw i ngaihtuahna a siangthou di hoih di chihna hi. Maw. Huai omzia tak chu. Kamsiam a gen in ngaihtuahna tuampi chih bang. Hiai mi pa kha unau pa gin a ginom ahi chi'n a lehlam pang a kha. Ka chih maimai kha aw na gingta kha due chi leh. Double tongue maw. Huchi di hilou ai. Kei bang leh den non chi bai ua, tel thei maw, hoih mahmah e non chi ua. Na lungsim khat a paikhiat khit chiang a. Ahi mawk leh chu diklou di maw. Kei leh kon chi bai chia, huchi bang ahihleh diklou hi di. Closest, nearest example a ka lak maimai aw, hiaite kha. Huaiziakin a, tuni'n a, i lungsim put a, i kha a, i siangthou ding a, i hoih ding a. Hiai ngaihtuahna chim tak i neih theihna, i lungsim pen, a hoih lam in zang di. Tuailai khat hi, thil sia kia ngaihtuah. Nungak ngaihtuah leh lah. A bang hiam kia ngaihtuah. Ha? Bang leh diam a. Ha? Numeite leh thou. Pasal ngaihtuah leh lah, a sum kia ngaihtuah, nek di dan kia. Lungsim diklou ve maw, hilou maw. Numei pil in tu, pasal khat in a, hiai kon khilai di a chih chiang ua, a ziak om kei leh, no bang chi ve. Thank you, but no, maw, chi thei ve ua. Maw leh, pasalte leh hi thou. Lamte'n khilai hi ven, khilai teng na zuihzuih leh tawp chia addict di nei ve. Nong addict chia hon khilai di om nawnlou di, hilai ve tel, vangsiat huai dan maw. A patna dia chu mi tam a tam, a zoh tanna dia kuamah ngap omlou ve. Hilou maw, thil a pat haksa lou ahi. Huaiziak tuni a, kei bang chu, hangsan tak a gen ngam bang chu. Driver hiai zah in zu dawn mah ve. Tuni a ken chu hangsan tak a gen ngam ve. Zu dawn lou himhim kei. Lehkha ziak leh tep lou. Tep lou suk mai. Drugs leh chiam lou mai. Den chia ka kidek zou kei di chih lau ka hi chia maw. Pathian thu ka gen chia leh, duham kha nak ka hi chia zu khong dawn leh ka am lou tel di chih kithei kei ve. Tu bang leh sawtpi gen ta maw, na gintak sang ua. Zu bang dawn hileng hiai chia khong deih khop dite hi dia kigingta lou mawk kei ve. Leh a lian maimah a dawn koikoi mai maw. Lehkha zial tep leh leh biri sum khong chu lunglut lou kei ve. Tep val a leh hih deuh phiphe deuh a liante bang hih loiloi mai di maw. Huchi nuam mi hi dia kikoih kei ve. Huaiziak a kei a dia hoih pen chu kidek hi mai ve. Huaiziak kidek tenten ing a. Ka tuailaipihte hon chou nuam kei ve. Ken chu chiam kha ta na chi uleh leh, ana chiam zom nawn kei ua. Thil hoihloute zaw hilou dia hi. Maw, huaite hi. Kon chial nuam a, huaiziak i lungsim put i kha pen dik himhim in hoih leh. Maw. Thil himhim a purpose a hoih a, a motive a hoih leh, Pathian in vualzawl ahi. Maw. I kam in hoih in hoih gen in a om lengleng, a motive a hoih kei leh a vek a ana mu pan a. I duh thusam a hon zousak lou dia hi. Maw. Pumkhat hi, unau hi, chih bang i hah gen a. I lungsim tak a, i gen uh ahihlouh ziak hi dia hi chu. Tuni tan a ki unau theilou, Lamka zangte bang maw. Kei a chihna om chiat hi dia hi. Gen khelh louhna om chin. Sul khat suan hi, phung khat hi, chih chih toh kigawm theilou hi chia maw. Hiai bang, lungsim tak a i chih hilou chihna hi. Lungsim tak hileh chu kigawm khin daih di. Maw. Huaiziakin a lungsim tak a i hihte hi, nasa lua hi, chih kha ka gen ut ahi. A ban ah pai lai ding a. Poimoh leh dak kha khet mai di aw. Ginna ah, ginna lam ah leh etton tak i hih di ei ve. Nou Khrist saptuam na hih uleh bang hoih na ginna uh chi chia, ka pa dong aw. Upa pa Pau Za Lian dong aw chi, upa i diam a ka gen khelh leh ngaihsiam. Deacon i diam leh ka thei kei a maw, panna neilou leh ka thei, example dan a i lak in a koih zual leh maw. Kon min loh khelh khak leh. Huai a gamlapi va min loh sa ngai chia i hih leh neuchik bang khat zaw ka chih ziak ahi aw. Pa Phung Cin Thang va dong aw, amah ABC a leh teacher pang ngei ahi chih mawk a chu hilou ei ve. Nou Khrist saptuam ten bang ginna nei chi chia, number one chia, chia hih tou ngiat ngiat thei dia i om ve. Ha? Kei zaw Khrist saptuam hi nai nga, ka nute hi tou, hi tou nga, thei lou lou kei ve, ka pa kon dong dia, kon WhatsApp di aw, chihte kha. Irrelevant. I hih di lei lou. Unaupa Soson, nou bangchi dan a Christmas zang lou, an chih leh chu. Huai unaupa Ginkhen Pau in a article khat gelh ngei va koih ka mu dia chih mawk di lou maw leh. Example maw. Son, hehlou di aw. Huai di lou chin ka zat louhna ziak uh maw, chi gen ngiat ngiat mai di. I theihna tan a maw. Huai ngai ei voi. Huaiziak tuailaite ginna lam bang a leng, bang dinmun a na om ua kon thei kei. A hatlou bang i hi kha diam chih pansan a kon hat thawn sawm ahi. A hatlou fengfong na hih uleh chu kipahhuai. Hatlou fengfong. Gen nei ahi maw, fengfong chi kha. Hat pen mah na hih uleh chu kipahhuai. Hatlou bang hi kha leh chi a kon hanthawn ngai ahi. Mohpuakna gen dek i ziak in a maw. Na theihsa uh i va chi mek vek mawk leh, Pathian thu ei lawi tan khong chu a theilou lua ki om lou pi a maw. Huaiziak kihanthawn sawm i ziak in a, a hatlou hi om takin kon bawl dia. Ha. Huaiziak i ginna lam bang a leng etton tak a i om hoih ahi. Huaiziak in a, Khrist saptuam tuailai khat tuh, a ginna leng a kip ding a, etton theih ding a om ding ahi. Maw. Mi lak bang a, nou bang saptuam e chih chiang a, kou maw chia. A topic a khet kal uh ngak khawh i om mawk di lou maw. Ha. Khrist saptuam kichih di bang leh zum tuntun e ve nidang a mi khenkhat maw. I pate vual khong a thupi dan uh. Kei pate vual khong mah leh. Amau kha nasa mahmah ei ve, a full spirit a om ei ve amau kha. A kha taktak tang uh maw, diak a kha. Ei tulai ten kiphalou ei ve. A nasat khiat dan uh chu bang hiam i chih leh. Khua khong a nawh khiat dia chih chiang uleh taisan tuan lou ei ve maw. A lamdang dan maw. Min loh sawm leh leh om di ei ve. A nasat dan. Min Pathian thu nong gen thei nawn kei dia chih chiang a leh lut thak thouthou om ei ve. Lamdang maw, hilou maw. Huaiziak a kha tuni a ginna a leng tuailai ten i etton di, i pate vual, i pute vual tampi om ta hi. Huaiziak in nasatak mai in a i kitungding thak dia ginna lam bang a leng. Khrist saptuam sinsakna paipi bang hiam chih bang leng hoihtak a i theih di. Mi khat heutu khat toh ka kihoulim ua, kou chu tukum apan in a kum khat kum nih vel paita gen ahi. Kou tu, tukum apat a ka doctrine uh kisinsak pan ka hi uh chi ei ve. Nou Khrist saptuamte hi kon phatna mahmah chu a neu pen in leng na sinsakna uh bangtan hiam thei na hi uh hon chi uh maw. Hiai kha i khahsuah lou di. Khrist saptuam a dikna, a bukimna i theih ngai. Kou kha mi leh saptuam tuamtuam a tel uh chia ei leh khat bek a tel lou dan omlou chia ka nute non ompih ahi chih bang khong a tate non gen kha di zumzum uai maw. Ei leh i gen kha di zumzum uai. Tuni a hiai a nu leh pate i suan luat kha hun tawk lou ahi. Ka pa saptuam upa i chi maithei, deacon i chi maithei, member i chi maithei, ginom ahi nasa i chi maithei. En leh study di ahi. Timothy kiangah Paul in bang a chi a leh, "Study to see thyself approved unto God," ana chi. Nasemtu, maw, ei pau a pen a mangngilh kha dek a. Nasemtu, zumna ding neilou, thudik, diktak a khen. Pathian pomtak hi din, theitawp zuan kisin in chi ve. New King James Version ka deihna chi chiat a, study chih a zat ziak a maw. I a version khenkhat a, be diligent chi. Diligent study. Hoihtak sut ngiatngiat di. Hiai a tu bang in a, a seminar type a pai hileh bang chu, mi bangzah in a, niteng Bible i sim a, i doctrinal point khenkhatte na theihlouh bang om a chih ua in a, kihih leh nuam di hi, hileh sermon pian a pai chia huai kei dia maw. Workshop dan leh hi zel lou ai chiang in a, i chi dia. Ka theih uh chu, ka deih mahmah chu Pathian thu tungtawn a ka hon hanthot nop chu. Unaute, tuni'n a Pathian thu, bang hia, bang ziak a hiai mun a kikhawm i hia? Bang ziak a i lawi i pai in a khap tam lam zui a nuamsa tak a hun a zat lai ua ei huchi khollou kha i hia? Maw, huaite kha i sut thak di. I ginna lam mahleh i toh halh thak di. Poimoh mahmah hi chih deihhuai ka sa a. Hebru bung 10 tang 23na in a, i lamet thugin linglou in i pom kip ding uh, thuchiampa lah a muanhuai ngal a, ana chi. Hon thuchiamtupa Jesu Khrist muanhuai lou mahmah ahih ziakin kha, i ginna i ding kip ding ahi, i lamet thugin pen kha linglou a i pom ding ahi. Nou biakna tumging na zang kei ua, bangchi e, hun lua hilou maw, chih chiang bang a. Kei leh, nuamsa lou kei ve chihpih dite, i kha di lou. Nou lenkhopna hun a, biakin la hilou a, na lenkhopna mun a, saptuam sung a bang dia zang lou sese e, bang a chih chiang. Kei leh laklou sa kei ve, va chih phing. Laklou bang sa maw Pathian thu. Maw. Nou bang dia sacrament teng a, Pathian ni teng a sacrament ni e, nou grep tui duh lua maw bang a chih chiang a. Ken kei ve. Hichi seisai mai khong i leh diklou di, i next generation kha hong kip lou di ahi. Maw, tua i pate hatna zah in kihat zou nawnlou ei ve. A diktakin gen mai ni. Hiai a tute bang en leuchin, Khrist saptuam midang hi nawn kei na khatvei thun bei hok leh leh ding ngam dua gingta lai kei. Eite i chi ngam diam? Hiai a ti. Khovel pum a midangte theihdan in la zual ta leh, rapture a chih pen khat bang tung e la. A om di hilou ei aw, hilele. A chih pen uh, ka chih nop nai. A chih pen dandan bang aw, hong om di ta leh. Nang chauh ding di leh chin na ding ngam diam? Mi khenkhat in a Bible school a ka sep ziak a Khrist saptuam hon sa ua. Ka gen gige tuh. Kei, ka nu ka pa apan a. Ka hi a second generation di leh ka hi ta hi. Ka nu leh ka pa ahih ziak a hi leh ka hi tuan kei in diksa ka om ahi, ka chi a, ka kiphatna hilou na. Huai kha na chi kei uh hon chi hilou ka hi. I chih theih ngai ahi. I chih sa, i chih tou zel di. I chih kia hilou na, i theih di. Maw, hilou maw? I theih kia hilou na, i zuih di hi lai. A dik hia leh. Huaiziak i theihte kha i zuih tou lai ngai. Ginna lam bang a leng, naktakin i pang ding a, hiaite kon genna ziak a leh Peter thon 1 bung 3 tang 15. Ka deih mahmahte lak a khat. Lamet pen kha, i lamet thugin pen kha, hon dong peuhmah dawng dia mansa om di chi. Ka kiang a leh tamveipi hon gen a, miten leh nou kiang gen ka ding ka gingta. Khrist saptuamte kisel dan kihilh, hon chi. Min chu, zeze nei ve chi ve ve. Ken chu, ka kihilh di mah uh ahi chi kei. Laisiangthou in na lamet thugin hon dong peuhmah dawng ding a mansa in om in chi. Be ready to give an answer chi. Ready to give answer a i om theihna dia chu, i sin ngai, i kihilh ngai voi. Laisiangthou in a thugen tuam lou in kuan a za dia chi maw. Hilou maw? I theihna dia kihilh ngai ve. Bible school, Bible college i neihte tengteng kha soiselna di omlou ahi. Bible class zingkal a i neih, Wednesday hiam a i neih hia, Thursday hia ka thei kei, i behlap nop om leh leh poi kei, ni khat, ni nih. I zat leh, pi bawl di, poimoh ngai. Hiai mun a Bible study na nei dua ka thei kei a, biakna timing leh ka thei khol kei a. Etsakna din a, Saturday bang, Bible class deuh bang a paipih na hi uleh, biakna kikhop dan lou a ngai kha, mi i tawm di lau mahmah kei. Bible class dan a na pai uh, Sunday school i chih mai bang leh, ngaihzam khak di lau a lau ahi. Hiaite poimoh lou mahmah. Unaupa Soikholian in gen khin ta. Matthai pen mah hia? Acts chapter 2:38 a chi uh chi kha. Ken leng sim kha kei ve. Sapte gelh maw. Kei sim khakna ngial a chu Marka bung 16 tang 16 leh tel lai ve. Debate na khat ka sim khak a leh om a, huchilou khat a leh om a. A taktak a, ana thang sim hi di ei ve. Maw leh, ei lak a leh kithei voi nidang a, nou leh zaw na unaupa mahmah chi uh chin a hon chih lai uh, stage om ve leh maw leh. Hilou maw? Ei lak a ken ka na zak chu, Church of Christ ten kha, a gingta baptisma tam chih, hotdam in om ding chih pen, na pi bawl lua uh hon chih bang zak ei ve. Tuni chiang a mi'n hon chi lai hia chih ahi i ngaihtuah thak di. A hon chih nawn kei leh chu, we are falling chi nuam kei ve. Mi hon chih theih a i om ngai ahi. Noah, Khrist saptuam mah na chi ten tunu, mi na Mathai bung 10, Marka bung 16, tang 16 na hah gen lua uh, hon chih theih stage a i om nilouh di. Huai kia hilou, nou kha na ki-it lua uh chi a hon gen theihna stage ua i om lai hoih. Hiaite a sia hi zenzen lou ahi. Huaiziak a thuginna uh kisinsak chi a hon ngohngohte tua, nasataka doctrine bu bang print, sinlaibu bang a gelh uh mi tam a tam tai ve tulai khovel ah maw. Ana pan dik kha i hi, chi nuam ka hi. Maw le, nidang in a unaupa unaunu i chi kichi a hon nuihsan ua. Tu chiang a i lawmte leng unaunu unaupa naktak a zang ta uh maw le. Ei bang leh unaupa chih min kitang mun sim tai. A hoihlou a ka gen hi zenzen lou e. Thil hoih i pat leh mi'n hon zui mai ahi. Hon nuihsan le uh leh maw. Tuailaite leh huchibang mai na. Thil hoih pan leh, ahihkeileh patsa omte sunzom leh, mi'n hon nuihsan sim mahleh tunung chia hon zui duat duat duai. Huan a, siangthouna ah, hiai kha ka gen ut nawn a. Siangthouna a chih pen nail polish a khut chin hih mawk di hilou. Lipstick thuah nih thuah thum hilou. A foundation ban a hih pen hilou. Numeite theih din maw. A thei hoihlou pen chu kai kha mai dia. Kichei hatlou tak kai a kei tuni. Khovel pumpi a ka smart ni pente lak a khat hi dia gingta kei ve. Inn khong a mu leh chu khekol tom a toh kek phial khong toh om kai a. Kek lou deuh. Ka zi bangin trop hon sa mahmah hun tam din ka gingta. Ama hon chei dan a om sim leh ka hi a. Dawr a puan thak lei di chiang a leh, ama chih dandan a ka lei uh ahi a. Ken a lei ngai nailou hi den mai, kek nailou ahi chei sit laite maw. Hilele man kha mi lak a na din chiang a, a ban tom khat om a, a sau khat bek omlou in a. Chi thei, numei hoihna hi. Tangval lai bang a chu, bang hon gen ua, hiai lam a hon muten kha. E, U Pau nang leh Lamka lam set a na om leh chu na smart ve leh maw hon chi chu. Phai lam a kha kai kha bek khat toh as. Phai lam a om khat ten thei di maw. Cha, press te a hileh kilawm khat sil in, cha khekol tom bang, tom la bang, sau la bang hon chih sak ua lawmte'n a. Cha om. Kichei theilou tak khat, smart lou tak khat ka. Tuni bang chu lim bang leh hon la khong om leh chi ut huai pial dan a, chi dan maw. Huaiziak den lam a lim kila ka hi chu. Huaite gen hilou lai hi, i Bible pen in hiai siangthouna chih kha. Nupa kal a siangthouna i kem bit ding a, tep leh muam a dawn a i hih ding ahi. I pate vual ka phatna mahmah chu ABC khong va kai uh, huai hun lai khong a, Pa Thangte khong gensak leh bang chu, chia biakin mai a sumit te hun lai a khangte ve ua. Mizoram bang a leh, kongkhak bul a golong khong, bi inn a gua khong a kibawl inn khong na thei pha kei dua naupangte'n a chi teu ta leh maw. Hichi dan building khong om mah a gua inn khong kisak lai a, a vang sung khong a, a sum koihte, kikhawm, thugen, tawp, pan nawnte maw. Zabel, Mizoram te mah thangsak, zabel, dokkhia nawnte maw. Huchite stage a tamtak om ve ua. Hilele hong piangthak khenkhat ten kha, hi nawnlou vengveng maw kei ve ua. Lamdang dan maw. Huaiziak tuni'n a, hiai ka tuailaipihte hon chou ka hi. I na hih kha ka hoihlou om leh, tawp di, a hoihte chu sunzom di maw. Huai hi poimoh ahi. Keimah chu i theih leh, tep leh muam leh la leh, pilvang leh deihhuai sa kei ve. Khaini na muam a vangam na kai di zaw, kai kei di zaw kon chi het kei a. Kai leh kai lou di Pathian in thei mahmah di kei gen a ngai kei a maw. Kei va kidaih lah di leh hi kei a, chi mai ni. Maw leh, nang a di mahmah leh hoih hi, tep leh muam a na kidek leh maw. Hilele, khenkhat ten chu chin a chi ua. Zu dawn lou leh chin, ni khat a zu, hiai man a hiai zah, kum khat a hiai zah khol khe di chu. Huai kha calculation diklou ei kha diktak a gen a. Dik tuan lou. Ken dawn ngeilou na khol khe tuan lou. Huai chu diklou. Dik tuan lou. Hileh ken chu huchi dan a mi a zuaupi a hanthawn utlou kei ve. Hileh ken ka hanthawn sekna chu. Zu na dawn leh a tunglam a hong hoih di, na taksa bang hong san di. A zu in a hon nek chiang a zu lou a om theilou di chin a. Na mel hoihna teng hong bei hiai hiai di. Huai chu hong addict di, hong hatlou deuhdeuh di. Gilpina khong hong si di maw. Kum 35, sungkho a si. Sungkho a si mi mawk om khollou. Ei bel kisungkho mun lot tel maw, gawng zen a kisungkho kisi khollou. A ziak dang ahih chiang a hat dia kei ve. Gen di hau non chiu leh novel khong gelhte hi a maw. Gen di bang kithei sam. Hi kha dia hi. I chi dia. Sungkho khong hon gen chia den chia an ne dia sau ngaihtuahna ni. Siangthouna i ngaihtuah thak ding. I omdan a, Pa Khup in a CBC student ka hih lai non gen chu. Na neih sunsun uh a siangthou di. Chi ei ve. Doctor pu in maw. Ei lak a tu doctor pu kichi nge, kou hun tan bang leh kichi den nai chiang a. Huai kha, kei bang ka siam louh te hi kha se ve. Amah bang chu chi om chitchet. Ken kha mi smart te ngaisang thou kei ve. Kei ka hi zou kei chih thu in chin. Huaiziakin gen ta ngal kei chia kei leh a nawl lam chia kong smart deuh sawm ta dia. Nou a dik kia gen kong bang kha dia maw. Taksa siangthouna leh smartna pen kia hilou ei. A sunggil a a lianzaw a siangthouna. Nupa kal a tulai khovel buailou mahmah hiai hi ngaihtuah thak leh uthuai ka sa a. Na ngaihtuah di uh chu tunung chiang in a zi leh ta kon neih chia ka ta hichibang a om din ka deih diam. Nupa kal a leh. Min hon chihsak din ka phal diam. Ken mi ka huchih leh. Min kei a te hon chihsak leh ka phal diam. Chih tan. Kivel pahpah di. Huan a tep leh muam a leh hi thou. Maw, ki-etna di tam a tam ahi. Huaiziakin tuni'n a, siangthouna lam tuamtuam ka gen seng louh te ah. Huaite tan a i en ding ahi. A poimoh mahmah i society buailou mahmah chi uh ahi. Hiai a, a mun kon gen kei dia, kon kawk dan in na theisiam sim di ua. Sawt khop a na pan tate, a mun a om khat toh ka houlim kha ua. As Pa Pau, ka gintak louh mi hong lut ahi, chi maw kei ve. Maw. A mun a mual va gen dan om kei. Ka gintak louh pipi te bang hong giak uh ahi, chi ve. E nou gel leh hong in a chih simsim tam ahi, chi. I khopi hi chi ta. Hiaite ei sukbei theih di lou. A poimoh penpen chu Lot leh a innkuante dan a ei huai khelhna pan ki abstain di. Kikoih siangthou di leh lei ve. Drugs khong leh min gengen di uh. Khovel a bei ngeilou di. Uang di deuh di. Lamka zang bang chu uang di deuh lai di. Bangtan hiam chiang a hong niam kiat nawn di maw. Ka muhdan. New York khopi khong en ve ua. Nicky Cruz te khong hun lai en ve ua. Tua a society chia etton tak hi ta mai. Huai a siat taktak lai bang a nak siat lou te lei ve maw. Lamka zang leh huai stage a ki om hi lai. Tunung chiang a chu hong chi tuam kha di. Hiai a hoih mahmah chu Lot leh innkuante dan a ei pen ana kikep siang di lel. Maw, huai lou upai omlou e. Huaiziakin a, hiai thei leh uthuai sa a. Siangthouna kichi Greek thumal a hagneia hi a, theia rin chu siangthouna hinkhua moh beina genna hi a chi a. Hileleng ka deih mahmah chu Strong in a, ana hilhchetna, siangthouna hoihna ahi a, a biktak in a, nupa kal a kikep siangna, siangthouna gen ahi. Chi ve, Strong in a gen maw. I tatdan a i siangthou ding a, huan a i hinkhua leng, mi soisel theih din i hing kei dia, huaite ban a, nupa kal a siangthouna leh poimoh ve. Nu pil a, pa pil a kingai gen uh tam a tam lai, huchibang leh. Tangvalte leng tulai style chia. Daktak a hing om chi ve. Hiaite hi, tuni'n a i hih ding hilou, i siangthou ding ahi. Chi hi, gen uthuai i sa hi. Hiai Timothy apan a, Timothy laikhak khatna bung 4 tang 12 apan i kihanthawn theih, hiai teng ahi a. Khat i behlap tou ding a, Ecclesiastes bung 12 tang 1na bang ana gen hiam chih leh, na tuailai nite nang honsiampa thei gige in, ni hoihloute a hong tun ua, kumte a hong nai ua, amaute a kipahna ka nei kei na chih hun a hong tung lou, nai lou lai in chi. Hiai hi sim thoh maimai ding, gen thoh maimai ding lou. A meaning deep deuh a, maw, tulai pau leh, tuailai ten deep deuh a, a chi uh kha maw, ha? Feel deuh a, maw, tulai pau a, tuma zek a kithang ve lou maw, tuailaite lak a. As na la sak kha na feel hi ve maw, na thugen kha na feel hi ve maw, deep deuh a i ngaihtuah leh, chi kha, chik lai hiam kan kithang luai voi. Huai dan deuh na, deep deuh in ngaihtuah lan, feel taktak sawm in ngaihtuah leu chin, mulkim huai. Bangziak, na tuailai nite a nang honsiampa na theih kei leh chu, ni hoihlou nite hong tung ding a huai chia, kipahna himhim neilou ka hi na chih ni hong tung di chi. Khamtheih hon hi aw, drugs hon hi aw. Nui seisai fel a fel mai. Ha. A drugs in hon nek taktak chia nitaklam na, hun hinkhua na nunglam hong tun chiang a kha. Na hih peuh a nuam omlou di. Lum lechin la nuam lou di. Ding lechin la nuam lou di. Kholai pawt lechin la nuam lou di. Mi hon et dan nuam lou di. Min hon it takin hon chibai lele. Hiai leh zezen chi thou lai di na hi. Min hon en sawi lou tai chia. Sorry, ngaihsiam. Maw. Huaiziak tuni'n a, na tuailai nite in nang honsiampa leng thei gige in. Hiai a thei gige chu Pathian ka thei chih hilou ahi. Deep ka chih kha. Maw. Read between the lines a chi ua. Reading between the lines khong a chi ua sapte'n a. A gelh tuina, a gen nop a sung a kisel guam e. Nang hon siampa thei gige in, kua Pathian theilou. Maw le, zu dawnte'n leng ei, na thilhih tengteng uh Jesu Khrist min ding a chi ve le, Toupa min in aw le, chi uh, chiamnuihna khawng maw. Zu kham in leng, nou na kidiksak tatsak ua ei bang, Pathian hong pai leh a lak di te vai. Mikhialte tan dia la dia hong pai vai. Chi mawk te chu. It's not a joke. Life is not a joke. Chi kha thei. Maw. Huaiziak a, ka gen nop tak chu bang hiam chih leh, i tuailai nite in hat mah hang, mel leh hoih hang, fel leh fel hang. I hon siampa i theih ding dan tuh, a thu a om ahi chih a thei hilou in a. Amah lau a, a deihlam bang hiam chih zong di, huai hi a thei gige na chi maw. Na man siam uh a gen nop dan khat ka tuailaipihte. Pathian theilou omlou pi kidong leh maw, khat khat in a. Jesu na it hia, hi chi vek ding. I it leh Jesu'n bang a chi a, ka thupiakte zui un, chi. Huaiziak Laisiangthou thu kha i zuih ngai ahi, chih hi ka gen ut a. Solomon sa pil zaw i om kei a. Amah sa zi hau zaw leh i om kei a. David sang a kumpi thupi zaw i om kei a. Hausa zaw leh i om kei a. Hiaite tengteng in bang experience ua. Ecclesiastes kichi, preacher chihna a, thugentupa chihna. Hiai laibu sim leu chin Solomon experiences. Bang a leh, thil tengteng huih nungdelh bang ahi chi. Huih nungdelh. A meaning bang a leh, bangmah kanna lou, Meiteite chih dan leh, kanna daba, maw. Bangmah phatuam lou. Hausa nga zi, maimai leh 300 val nei nga. Jerusalem temple kia tham lou inn hoihtak nei nga, a kum a kum a sim ka lam. Chih na, hon paraphrase ta leng maw. Hausaknate leh nei nga, pilnate leh nei nga, numei a leh kibual nga. Bangmah a nuam omlou ahi, huih nungdelh bang ahi chi. Huaiziak a ei tuailaite i pil di ahi. Zu leh sa in kibual leh a tawpna chu bangmah lou hi di. Hausakna kia en kikhop leh ngaihsak lou zen in a, laisim in a hausa tawk leh a zohna bangmah hi tuan lou di. Chih i zilkhiak di. David leh kumpi ahi a, a gen bangbang ahi. Huai a en ve SF a heutupa khat bang. Gal a om lai, Bathsheba ziak a, thatsak zezen theipa, thuneipa ahi voi. Zi a deihdeih nei theipa. Israelte hun lai huai hun khawng kha, Israelte kia na sa di hilou ahi. A society himhim, khotang himhim a, kumpite'n a zi a deihdeih uh nei thei mawk hi. Very corrupt society. Huaiziak a kha David bang in leh nei, Solomon bang in leh nei. Hileh lal tak a om uh dandan a om nung ua a zohna uh, Sam laibu khawng sim ve ua. Sam laibu khawng sim leu chin, a kisikna thugelhte khawng uh, hi mai ve a la khenkhatte uh. Pathian lou omlou ahi dan, Toupa tuh ka kulhpi leh ka suangpi ahi, chih khawng phawk thakthak ve va hinkhua nung ua. Tuni'n a, melhoih na kisa maithei, hat na kisa maithei, pil na kisa maithei. Huaite na zat khelh ngeingei leh ka tuailaipihte aw, tunung chiang a i zohna di chu. Kisikna hinkhua hi mai. A nou chi kha kei leng. Huai lai a huai thute na zui kha leng. Hon thumpih ve ua ka hun ka pat thak theihna di chu ngutngut. Kikhel vek. Na tuailai nite'n nang hon siampa thei gige in. A thu ah hilou in a, a thupiakte theihna zui in. Ni hoihloute hong tung ua, kipahna himhim ka nei kei chih hun hong tung lou lai. Drugs hihte khong kisik lou kuamah omlou ve. Huaiziak a drugs a si dekte tengteng vangam kai ding in a kigen kha nak maw. Ka gen nop om ziak a kon gen ahi aw. A mi mohsa hilou ka hi. Lupna hon ngak uh, zun leh ek nawn zou lou te uh. Kisik lou ngal ahi di omlou ve. Siangtakin gen mai ni. Maw. A kisik lou ngal ahi di omlou ve. Lupna tung a lum. Huchi kei leng hichi lou di hi nga chi kia kisikna kia hi tai ve. Huaiziak a Pathian lam lou ngal naih di neilou. Huaiziak a huaite apan zil lai la ni. Huchi a na om uh ahihleh tu. Maw. A zohna kuan ua Pathian lou om tuan lou ahihleh tu. Ei a damte'n huai va experience ngai nawnlou, mi experience te apan i thei. Oh, Pathian mah naih ding hi tai chih thei. Khovel a mipil kisate'n a Pathian a om kei chi ua, atheist i chihte a om ua. Atheist te lak a mipil mahmah khenkhatte hi a sih ding chiang un a, there is something powerful chi ua hi chi ve. Hong sih dek taktak hial chiang ua maw. Tua en chu, a damlou lupna ka va hoh a, kisik mahmah ahihdan kon gen a, a kha hi, khamuang tak a tawldam dia lamen ka hi i chi a, kipahhuai lua, khamuang takin leh tawldam hen i chi ahi. Huai masung teng a kha i pilvan tou ding ahi chih a dam laite kihasuan nuam hi. Na theisiam uh hia gen nop dan kha. Huaiziakin tuni'n a i dam lai nite'n a, na i sem ding a, pan i la ding a, Pathian a dingin a i mohpuaknate i thei ding ahi. Hiai a Ecclesiastes bung 12 tang 13 leh 14 a kha, hiai thu leh la tawpna hi, a vekin zakin a om ta. Pathian laudan siam inla, a thupiakte zui in, hiai lah mihing hih ding pumpi ahi. Pathian in thil hih chiteng, thil selguk chiteng, a hoih hia, ahihkeileh a hoihlou toh vaihawmna a la lut ding ahi chi chet e. Hiai zah in i zou ding a, hiai a tawpna a ka gelh Christian late, Pa V Khamthawng in a phuah, Christian tuailaite thou un, chih hi ka tel tuah hi a, i sak siam kei leh sak teitei ding lou, i sak theih leh sa leh bang tuh kituak mahmah diam ka chi a, a phuaktu lam ngaihtuah lou in a tun chu, a la thu lam ngaihtuah ta leh i chi ahi. Hiai zah in kon gen dia, bang khat i hun kha zang siam lou ka diam chu ka thei kei a, tun dak 3 leh minute 33 kei a dan dungzui in ahi a, hiai a 35 pha dek a. Kei thugen hiai zah hi dia, tua kha conductor pa hiai apan kon dong mai dia, i chia zou khe phot di ve maw, discussion kha awl di ve maw. Kei a zaw discuss di om kei leh leng, a gen utte'n a hun zang leu chin leh a om laite poilou dia hi. Chi phot zel leh maw. Ken a kei a hiai tan kon hih dia. A leh ka val ahilou lua i gen khak om leh, i kihilh ding a Pathian in hon ngaidam hen la. A dik a tang i gen khak leh, a phatuam zek ding a i gen khakte hi. Zui thei chiat ding i biak pa Pathian in hon vualzawl leh ka chi ahi, ka kipak e. thugente a siam thei ua, kipahhuai ua, amau thu hoihpi, thu manpha pipi hon gen ua, eite'n leh hi i hih theih sunsun, a thupi leh a let ziak hiam, aman hilou hi zolou in ha tun hi tuailaite apan a hi thilpiak kipahpih etsakna thilpiak hi Secretary Pu Pau Sangmuan in hi hon hong la ding a, huai zoh chiang kei kong ding nawn di. Session 1 a hi bang in a, i resource person uh, tuailaite apat khut tawi lian lou piakkhiakna ka hon nei dia, huai din a pekhe ding in Evangelist Kamsuanthang amah i chial a, aman hon piakkhiak sak din a i ngen a, a ni un hong pai tou henla, huai kawmkawm in a ka hon sim khe thak dia. Kipahna laipi, unaupa V. Ginkhenpau, tuni nisim August ni 15, 2024 ni a Khrist saptuam Dorcas Road a tuailaite laka Khrist saptuam tuailaite mohpuakna chih thupi pansan a seminar manphatak na hong piakkhiak, hong piakna tungah kipah etsakna in hiai memento ka hon pia uhi. Pathian in mailam ah na kalsuan zelna hon pi in hon makaih tawntung leh chih ka thumna uh ahi. Hiai memento hi a, banah hiai envelope a om a, a sung a kha limlak bangzah hiam a kikoih a, huai kha a sung a bangmah om kei leh bel hon kipe khial kha chihna ahi a. Huai kha kihilh thak thei ahi chih kha ka hon gen di, kipak. Hiai tengin ka hun uh kon zou deuh. Tun kup nop leh dot nop nei om leh hun i hong ding a. Huai hun i hon ma in hi neuchik kuan kon nei ding a. Tuailaite leh mohpuak ahihkeileh thute i ngai khin a, tuailaite chauh hilou. Ei, hiai hong tel tengteng mohpuak ahi a. Dot nop nei om leh i dong ding a, kup nop nei om leh i kum di hi leh leh hi. Hun zat dan siam leh hi, huaite leh hi i mohpuak uh sepsuahna khat hong hi pah di ahi chih hi i kigen ding a. Tun hi dot nop nei om bang ahihkeileh kup nop nei om leh hun i hong di. A kipahhuai petmah, tuni a seminar hong neihsakte chi ding a. Amaute a kipan a tampi i zil ua. Gen beh di chi lehang kou bang leh ka na tuah uh tampi hichi dan om ta ahi a. Khrist saptuam hihna ziak a nungak bang leh kihel ngam lou simsim hun om ahi a. Kou in a zawng hoh dawn chi bang om ahi a nungakte. Huchi dan deuh kha kituak tam ahi a. Huaite hi tam ka gen kei dia, hilele numei lamte leh pasalte'n a lungsim dik deuh i chi diam a, nei leu chin ka chihna in a point nih tua, pasal a di leh numei a di kon gen dia. Nidang lai in a, i chi dia, nidang lai sak dia. Unaupa Nengzagin leh a lawmpan kha nungak a va hel ua, mun khat ah. A va hel uleh singpi na awm in, huai a singpi awm kha Pa Nengzagin a dawn chak, a tuni'n tu singpi khum na mai zen hi. Chi'n a lawmpan huchi a nang a khum yak chia dawl leh ama khum lou ai chia. Heh lua in amah nuak tai chi kha mai chu numeite'n na theih deuh maw. Huang hoh khawmte kha huchi dan a lungsim se tak a na na bawl lou du nungakte'n a chi nuam hi, huai kha kon hilh nopna ahi a. Khat pen kha khumsak in khat pen khumsak lou chih tel chu. A chih dan a om om khe lou mai mai a. Huai, huchi dan numeite kha na na om kha di ua. A taktak thil om taktak kon gen ahi a. Huan a kei toh kisai in a ka naupan chik lai toh ahi a, hilele ka thei gige a. Papi khat mai in a, huai Liankang nang pa leh a phei bang a ngal bang, a tan bang gol sim phe phot zen chia nui phaphal mawk in chin. Huai kha tu tan ka mangngilh thei kei a si zen ta na. Hichi dante kha mi tate kiang a pa nu, a nu a pate kha chiamnuih bawl kei un chi nuam ka hi. Huai kha non thei mahmah deuh hoih hi tuailaite'n a. Huchia i pate kha nute kha chiamnuih sak mawk uleh kizadah lua, kipau ngam lou maw. Huai pen kha tu tan a ken mangngilh lou. Min leu chia mangngilh lou hon nei kha dia hi. Huaiziakin a numeite hi na pasalte leu chin, pau leh ham ah hong pilvang un. Chih dan, huai tegel kia e ka gen nop, a dang thugenpa gente toh hoih vek a, a va gen beh luat di leh ka thei kei, ka kipak e. Thugenpa kipan A paper ah tuailai hi kum 30 leh kum 40 kal a chi a. Laigelhtu khat in leh Timothy sawltak Paul in, na tuailai nite, na tuailaina sit ken a chih lai hi kum 40 pha nailou ahi, chih hi, laibu gelhtu khat in a hih ziakin huai a thugelh hi ka pompih mahmah chih kon gen di a. Huan a tuailai ni in hi bangteng bangmah lou a chi hi kha. Bible scholar in huai bangteng bangmah lou a chih kha i gen gen uh leh bangteng bangmah lou ahihdan kha Bible scholar in a genna ah, sahbon phuan i chin nuai un la chin, mu leu chin hong puak lunlun di, hong puak lunlun kha, thakhat hong puak zak din, mang khin huai toh kibang ahi, vanity kha huai ahi, a chi a. Huan a tuailaite thugentu apan a, ken leh comment ka piak nop tuh. Na tuailai ni nang hon siam Pathian chi a. Job in kha Pathian lau pilna bul ahi a chi a. Solomon in Pathian lau tuh pilna bul ahi a chi a. Kumpi David in a chi a. Pathian lau pilna bul ahihleh na tuailai ni nang hon siam Pathian in chi ahi mawk chiangin a. Pilna ut uleh, kei tuh pil ut lua ing a, Bible khong simsim. Pathian lau pilna bul ahihleh, i pil theihna, bangchi lau di, huai Pathian i lau di, i theihna dia Bible simsim maimah. Huaiziak tuailaite'n leh Bible na simsim di uh, na simsim uleh pil di, huai Bible pansan a pil di, na pil chiang ua lah, na tuailai ni ua, amah a hon siampa thei hi di nei uh tua. A Bible bang et la, et len peih lou chia. Bangmah leh ngaihsak lou a om ziakin hi tuailaite tuna kon thukha tuh pilna ut leh Bible naktakin hon simsim un chih hi, huai hi, ka hon thukha hi aw. Dot di lampang kha thugen, tuin a hoihtakin hon gen a, dot di lam nawnlou in a ka thei a, mai in a. Hilele comment ka piak nop zek khat ken leh khat om a tua, Upa Pagouzanang in hon gen mah bangin a leh tua, i seminar latu in hon gen mah bangin a. Tuailaite kha, a poimoh pen chu sim khawng, thuhilh khawng limsak in, a chi a. Huaiziak a, lai sim, tuni a lai tampi na sim a, lai tuamtuam na sim ua, hilele Bible kha na sim ngei kei uleh. Tuni a i doctrine, i chi a mah, i thugin kha, na theihna di uh kha, huai na zil pen mah ngai ahi. Huaiziakin a na semtu zumna ding leh thutak thu diktak a khen dik, Pathian pom tak hi den, nangmah kipe theih tawp sen kizil in, a chih kha, tuailaite, tuailai, Timothy thuhilhna hi. Huaiziakin a, tuailaite na poimoh diak, tu hun a kha, i hihna mite'n hon muh theihna dingin a, huai thuhilhna pen kha i limsak di hi. Huaiziakin a, huai thuhilhnate limsak a, a Laisiangthou thu sim i limsak leh, i hihna peuh hon dong peuhmah dawng ding a mansa gige a i om theihna dia kha, huai poimoh lua tel mahmah hi. Chih tuni'n a thakin ken leh comment ka pe nuam a. Thugentu in a, takin a hon gen a, a kipahhuai mahmah. Hichibang thugen ngaihkhak louhna leh sawt lou ta hi, ka chi nuam a. Huaiziakin a, hiai bang non gen uh kha. Tuna non gente uh, hun nihna a te thugente na vek ua kha, kipahhuai sa mahmah ka hi. Huaiziakin a, tuailaite'n a thakin a hong kisiak unla, mi hon dong peuhmah dawng ding mansa i om theihna dingin a, koi a i zil dia. Nidang lai in a den a non gen kha zek a. Khrist saptuamte'n a, mi selna di kizil uh ahi, chih kha en leh Khrist saptuam a i lut ma in a theih dan ahi a. I va lut a, koi a hon zilsak tuan uh chih kithei tuan tha lou ahi. Hiai kha kuamah in hong zilsak hilou ahi ve. Eimah kipan a, huai unaute'n a hon thuhilhte mah huaite dan a Laisiangthou toh kituak i gen chiang kha, i gen a kibat maimah ziak a kha, huaite kha a kizil uh hi dia hi. Hon chi dan uh hi a, zil thoh hiam bang hiam hilou hi ve tua kha. Doctrine i chih pen maw. Huaiziak i zuih dan, i muh dan, i sep dan. i hotdamna muhdan a kibat chiang a kha, miten a zil hon kisa uh ahi. Hilele tua mi tampite'n a i kim i kiang a, denomination te'n a, bang ahia pianthakna khenkhat bang thupi a sak luat bang om ei tuan a maw. Pianthakna i chih leh huai thupi luam tuan lou. Pathian in a mi tengteng, mi lian leh mi neute, a niam pen leh a sang pente muh dia hon piak a tapa Jesu Khrist tungtawn a khelh ngaihdam leh baptisma chih kha, Jesu Khrist sihna thohnawnna i va kikoppihna. Huai kha tuni a hoihtak a i gen chiang a kha, midangte'n a, a theisiam loute'n a, huai kha a kizil uh, a kisinsak uh, hon chi mawk dan uh ahi. Huaiziak huai i kisinsak, hiai mah thu kisinsak a, i theih chian chiang a, tang i chian a, huai mah i gen chiang a kha, mi'n a, a doctrine uh kizil uh ahi. Mi selna di kizil uh hon chi dan ahi ua. Huaiziakin a i va kizil thu hilou in a, i zuih dan a kibat chiang a kha. Huaiziak America gam a, America te'n a hong gen leu leh a pianthak nu hiai sa ei pianthak na toh kibang. Huaiziak huai kha tuni a i mangngilh lou di tuailaite'n a. Huaiziakin a huai kha hon thei unla, tuni a a upa lamte bang leng hat nawnlou simsim ngen ka hi ua. Huaiziakin a nou nong hat thak ua, nong halh thak uleh tuni a Khrist saptuamtu, tu sang a kha maban a, nasatak a ma hon sawn zaw di hi chih ka lamen a, huaiziakin tuni a hiai bang program hon bawlte toh kipahthu kei ka gen ahi. Kei, ken chu comment hilou ahi a, dotnop ka nei a, tuni a unaupa hon thugen hi nuam ka sa mahmah a. A masa kha, delam a hon thugenna kha, bang a program khong biakna khong tan piak a om chiang kha tuailaite kha avoid in kai lou maimah khong chihna hon gen a. Huai kha a dik mahmah hi a, reality tuahsa hiam maw. Huai kha bangchi leh tackle leng, bangchi dan a pan la leng a hoih dia maw, nang ngaihdan a ahi dia. Huai zoh chiang, na kizat masak tung penpen a, stage tung a na thugen ahihkeileh mi lak a na din chiang na kizat masak penpen a kha, na nervous hia, ahihkeileh bangchi na kizang a, bangchi a, mi lak a zum lou chih lam a, liah khuh thei a thu hoihtak a gen thei na hia, kizang thei na hia chih kha, na experience khat tamlou hon share lechin. Tuailaite ading a, tan i neih chiang a bangchi leh avoid lou a maw, om theih ding hiam chih pen, kon paraphrase a dik chet diam a. Huai pen ahi, kei hihdan kon gen mawk di. A nihna leh sukha din a. Tan nei masa a nervous lou, hiai a upate leh khat leh om dun ka gingta kei a. Mihing himhim nervous bei, nervous hi gui tat i chih maw, om hial lou ahi. Om i nervous system om ahih chiang maw i system a leh. Huai ahi a, even the president of America te bang leh nervous uh maw thou a. Hileleng how do you handle maw, huchibangte kha. Huai ding a, hoih mahmah ka tuailaipihte, right question ahi a maw, ka kipahpih mahmah, ka gen ut a, kon hanthawn ut a. Number one, tan na neih leh taisiat di lou. Do not run away from problems maw, face it. Because someday it will come back. Ta taisiat leh khatvei chiang tung nawn thouthou di chiang a. Huaiziak tai sese lou di. Tan na neih leh, lapitu na hih leh, well and good. Aw, hoih hia hoihlou thu tuam. Pasal khat na hia ta tan di a om leh, kizil di. Kizil di hi mai. Kizil di. Practice make a man perfect. Huai chauh ahi. Thugen nihna na tan leh lapi i zou ta chi phot ni. Lapi bang leng senior loute sa a thakte hoih zaw ei ve. A ziak chu hong kizil zek uh. A senior te kha ki senior sak ta in la bang leh by heart sa pian a om in hon pan khial lou lou chih bang om in nuam maw. Huaiziak a i senior leh leng la pat bang leng inn lam a ki khong maw. Hithei leh, program bawlsa om ahih leh, ka chih thu ahi, kiseh tawmte chu thu tuam maw. Huai bang hi di. Huan a nihna, thugentu na hih leh leh, practice kan om lou ahi. Kei leng, thugenna masa di penpen kha, Mission Road Congregation a om vek lai ahi a. Huai ahi, Bible ka graduate ka om lai ahi a, huai a. Ka graduate nai, ka graduate nung hiam hi'n ka thei a. Hileleng, ka kinaksak mahmah a. Kinaksak i chih chiah va kikou hilou. Room sunga sana hia koih. Outline te koih. Outline bang nih vei thum vei kikhek ei ve. Kizil, kizil. Thumal nalhsakte bang mangngilh khak di lau in gelh khia maw. A point toh kituak a maw. Huchia hi By heart system ahih chia lah hong kilawm lou ahih chia kha. Huai point dite kha, ei leh ei a kihih. Huai a huchia nih vei thum vei na hih leh na time zat di na thugen chia leh dik chet kei leh leng kikhe het lou ei ve. Etsakna in minute 15 dia na ki prepare ahih leh, a pel leh leng minute thum li kan in pel lou, a sap leh leh huchi kan a om lou. Huai na ki prepare na poimoh mahmah hi. Huai nong ki prepare chiang a, nang a muan ngamna hong om ta hi chu. Huai hong ki muan ngam chiang a kha, na hon gen chiang a leh ling lai maithei na hi. Huai pen poi lou. I system a om ahih chia maw nervous na kha. Khovel a mi zum theiloute buaihuai ahi. Zumna sigui takte buaihuai. Zum thei pen zumna di hilou ahi maw. Kizumpih lou di. Huaiziak a zil a kizil di. Huai kankan a om kei a. Khovel a laisiamte'n hichi'n a chi ua. Success na din bang a om a. Thil thum poimoh om a. Hard work number one, number two hard work, number three hard work a chi uh kha bangbang in a. Sim ding, kizil ding chihte, kizil, kizil, kizil mai di. Huai i hong kizil i thugen masa di mah chu i tutna mun a cha ki om lai ve. Cha, i hun hong tung dek ta chih bang maw. Huai chiang a khenkhatte bang kha i dam theihna kibang lou, khenkhatte kha kha ul kai puap puap leh om kha di. Hileh I can do it. Huaite tengteng physical a kisakkholhna ahi. Khalam a kisakkholhna di om nawn a. Huai tuh tanna nei na hi, zang di na hi chih extempore speech ahi hial kei nak leh program a hong kigelh di hi ven. Na muh apan in topic di leh Pathian kiang ngen inla, piaksa a om leh huai pansan in a thum inla. A hun a damlouhna ziak a gen theilou a omlouhna din ngen inla tai se lou di maw. Huan a Pathian kiang a hiai pen mi a dia theihsiam huai tak a ka gen theihna din a hon ompih in, na kha in hon ompih in chi di. Huai toh kiton mah ei leh kisa ding in commentary i neih hia, ahihkeileh Bible mahmah hia i neihte sim di maw. Thum in sim lou a na om leh kan na lou. Pathian lamdang tak a hong zang mawk khol lou di maw. Huaiziak thum ding ei leh kisa di maw. Huai kha poimoh a. Kon gen mawk di a kilawm kei diam a. Tuni a hiai program di thum lou non sa zenzen kha di. Kipat dek a thumna ka neih khial louh hang a, program ka muh a leh thum khin ta, ka innkuan ua chidam ludam a ka tel vek theihna dia thum lai. Huai ban a, theihsiam huai tak a ka piak khet theihna din hon zang in chi ing a. Huai kia hilou, a ngai khe teute leh a theihsiam theihna dia lungsim hon hong in chi lai kei ve, gen val lua ka diam a, hiai chu personal thil ahi a maw. Kei leng thu gen mun thou ta chi mai ni kiphatna lou in a, hileh leng nervous leh om veve lai, huai chiang a. Thum den kei ve kei chu, a tangpi a. Thum i chih chia khuk den a koi a mah spirit ngai lou. Hiai tutna mun a thum theih maw. Kei chu gari hek khong khong a leh thum ka hi. Huai thumna thilhihtheihna a let dan tuh, i thum leh i lung khat muang mawk ahi. Sau lou kha zel. Khatna a, tai se lou di. Program min hon piak ngeingei leh, I can do it. Confidence. Ei a, build up sawm ding. Huai ding a kisa khawl ding, sim ding. A Bible chang mahmah leh sim thakthak ding maw i theihsate bang leh. Huai chiang a, thugen siamna di toh kon gen tou ngal point khat aw. Thugen siamna hih theihna dia chu Bible chang tampi leh va lak ngai lou, na lak sunsunte by heart di. Maw. Timothy thon khatna bung 4 a chi a zon chia mu zok lou i, chi toutou chiang a kha mi leh zou lou maw. Huai kha hoih lou. Phensa a koih hial kha mun nih mun thum sim un a chia buaihuai. A kal a thil khong zep theih maw. Huaiziak a kha na zep kei leh leh na outline a pat a, Timothy thon khat bung 4 tang 12 na muh leh a thu thei chet mai di maw. Huai dia kha na kisak kha. Hoih ei ve. Hon muh louh chia hong nervous na hi. Huai leh very bad maw, hoih lou. Pathian thugen khong nervous sawm lou di. Huaiziak a kha by heart type a hih ding in, a Bible changte pen. Nasemtu, zumna ning neilou, thudik, thutak, thudik taka khen, Pathian pom tak hi ding a, nangmah theihtawp suah in kisin in, chih bang hita leh. Tu chia version tuamtuam om ta i chiang a. Huai nang theihna pen a zang mai di maw. Huai kha va gen khe se kei leh chin leh version kha, huai kha hih di. Huaiziak a, Timothy thon khat bung 4:12 phen dei, Timothy thon nih hon phuan kha ta i chu, hon sim chiang a thu kilehbulh phial khop a, thu dang khat hong hi mawk maw. Huaite kha, ama dia leh nervous huai, a ngaikhete a dia kisa khawl lou mahmah dia chih huai chu maw. Huaiziak a gen khelh chu om thei, hileh leng, theih pah di maw, theih pah chet. Huai chiang a khenkhat in kha, mi khat Pathian thu gen kha, a phen leh mu zok lou. Peter thon khat khak nihna om lou hia leh chi dan deuh maw. Huaite kha om ngal lou di hi. Hiai tengteng a dia i kihahsak ngai maw. Huai a, na thugen masak pen in na nervous hia chih maw leh. Nervous tham e. Eimah thugen di leh hilou lai chiang in a nervous tham. Hilele huai ka preparation in nasatak a hon panpih. Hun khenkhat a Tangnuam a ka om lai bang un hi, ka innsung uah kei chauh a pindan lian lou om hi ven, huai sung bang a leh kei leh kei in a tu in a ka hi a, vial pai kawm in leh gen khelou lungsim a en maw. Hehpihna chi bang, hehpihna ahihleh hichi kha chi ahi a, hiai genna ahi a, Bible chang huai maw, huai, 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 hichi na chi, chih dan lungsim a hi. Huai hi kei hih dan ahi a, a helpful leh ka kipak a. Huchilou zaw deuh a panlak theih dan leh om kha maithei ahi, kei hon gen chet louh leh maw. Huaiziak in a ka dawnna pen final answer hilou in a, a fuh zaw gen theihna om uleh leh gen lai leu chin poilou e. Kon dawn lou om kei maw. Lungtung hia? Kipak huai leh. A dang om leh leh, ka thugen khelh khong om leh leh hon counter leu chin poilou e aw. I hun uh chi ching ta bang a, leh thugen nuam luai chiang in a, hampha ka kisa a tuni'n a. Unaupa Pau thugen ngaikhia ka om kha, kha kipahhuai ka sa, huai banah kong tonpih Christian Bible College a student te leh hampha ka sa a, mi nga hong pai thei ua, ka kipak uhi. Huleh tua dotna bang kha hoih mahmah a, kisin lou a kha bangmah siam ahi kei a, khovel thil himhim leh kha, almi lohchingte kha hoihtak a kisate hi uh ahi mai a, thil dangdang a leh kha dik mahmah a. Huaiziakin a, hichibang tuailai program khong a kha kuamah kimaingal pah kha lou thei ahi. Huaiziak hichi hun chiangin a practice deuh hoih ka sak khat chu, a group deuh a maw, thu va gen pah, ahihkeileh thumna khong va neih pah chih bang leh haksa kha thei in a kha. I lele, laisimte dia chu Bible sim theih kha maw, kisim thei vek, sim thou ahih chiangin a, unaupa, unaunu, nang hiai Bible chang khat hong sim di, hiai bung nang hong sim di chia, scripture reading khong a kha, hiai pulpit lam a ding teitei ni dan khong a kha, i Laisiangthou hiai bung hong sim sak o, chi khong a kha maw, kisam mawk di. Huchia kha, hiai pulpit lam a i din himhim chiang a kha, awl awl a kha, confidence hong kinei deuhdeuh in chin mipi mai, ki face theihna khong kinei hihna khu chia neu chi chek a, step by step a pan i lak kei leh kha, khatvei thu a kha, hichia i kiguat pah chiang a kha maw, i kuakua dia leh haksa mah ahi. Huai dia kha, one step at a time chia kha, pan i lak uh kha, ken leh hoih ding ka gingta a. Huai banah tuni tak sun nung hun a i topic uh kha, Philippi bung 1 chang 27na kha, Laisiangthou sinsakna tampi gen ta ua. Huai a, Bible chang khat i gen sa uh leh leh kong repeat thak ding a. Philippi bung 1 chang 27na kha, a bang a bang hileh, na omdan uh Khrist tanchinhoih toh kituaksak photphot un a chi kha maw. Tuni'n a, thil bangteng i gen a, i omdan, i gamtat dante Khrist tanchinhoih toh kituaksak photphot leng kha, ei tungtawn a mi'n Khrist hoihna kha hong mu thei ding a, ei omdan gamtat dan tungtawn a kha Khrist leh saptuam kha min hoih thei ding ahi chih kha kong gen beh ing, ka kipak e. Experience dotna ahi a. A first time kha om vek ahih ziakin ken leh kha, a hoih chi leh ka hi kei a, a hoihlou chi leh ka hi kei a. A first time nih vei kon gen dia. Na lungsim un na ngaihtuah un la. Shillong a kha Bible chang sim di khong ahi masa a, ka va om lai un a. Huai lai a chu, tua nou bang chu, sappau bang leh se siam na hi ua. Ei bangin kha, huai a, sapte'n hon houpih leh, a gen uh la kitheilou, ba la kichi theilou. Huai huchi hun chia kha pardon na chi di uh ahi chia. Huai a pardon leh chi khe theilou, huchi khop a mawl kha ki hi'n chin. Ahihleh dress code chih dan deuh kha om sak ahih chiang ua, Khasite Shillong khong bang a kha necktie awh di chi un chin. A piak bang leh hon piak chiang ua, awh louh theihlouh a om in chin. I hong ding chu, i lungsim tengteng hiai necktie a om in. Hilele chia pang in bangchi chi hiam a chu, zou chih dan ahi a. A thil dang himhim i ngaihtuahna omlou, chikmah ok ngeilou hi chiang a maw. Ui khau khong a i khih toh bang kibangsak sim a om, i nuih bangza sim lah, chia kha va nuih theih mawk lah hilou. Chia kha, a pulpit mahmah leh a buai a kibuai ahi a. Huai kha ka experience khat ahi a. Ahihleh, unaupa Pumkhalal toh, unaupa Tuanzachin toh ka hi ua, Mualkui ah. Tutung chu, noute gel leh na din ni uh, hon chi ta, amah kha, ka main speaker uh hi'n chin. Ahihleh huai a ka kidemna uh chu kuan sawt a gen thei a chih hi mawk dan ahi a. A gen di chu huai lai a kha plan of salvation chih kan omlou ahih chiang a. A thu chu, semester khat bang Bible College a om khin hi chia kha om sim thou. Hilele a sawt gen a kha kuan sawt i gen thei zaw a, chi'n ka kidem ua. Kuan sawt gen thei zaw hiam a chih leh ka thei nawn kei a, bangteng gen ka hi ua chih leh ka thei nawn kei ua. Hilele huai kha ka din masakna maw, tua chu bangmah kithei nawnlou. Huchi dan ahi a, hichia a masa kha om in chin huai, a masa dena ten kha, bang a suanlam bawl lou di, din di a chi uh kha. Huai i din leh kha a ban hong kizong ahi. Chiteng kon gen di, ka kipak e. Khalam a ding a zat ding hoih taktak thute ngai hi khin a. Khalam hatna ding in hi i taksa lam bang hat ngai a. Tun hi taksa lam a ding in hi an nek hun di ahi ta a. An i nek ma in hi i neuchik chialna kon bawl ding a, hi an nek zoh chiang a i program uh kha i unaupa M Thangzamuan ahi a, i tuailaite leh koppih zonna kichi ahi a. Tuni'n hi upate bang damlouhna ziak hiam bang hiam ahihkeileh leh non tutpih ding ua. Tuailaite nih ka koppih di uh, ka zon theih kei uleh i nu i pate'n lon zonsak thei hi na, a thugen hi nou leh na ngaih uh poimoh ahi chih hi kon gen ding. Tun hi i ankuang latna lah hi, i session nih khakna lah hi in, Upa S Khupsuanthang hun la din i sam ahi. I thum di. Lei leh van siam a, a sunga thil bangkim siam ka biak uh Pa Pathian, na hehpihnate ka mu tou ua. Tuni'n a tuamtuam in zinglam bang an zong hunte ka zang ua. Nangmah pina ziakin ka zou ua. Tua hun nihna ahi, Pa Pathian, nangman, nangmah kia kong thum ua. Nangman a bul a nong patpih a, tun a tawp tan nong zohpihna tunga na min, na tunga kipahthu kong gen uh ahi. Pa Pathian, la kong sakte uh hi nangman thupina tang a, tuni a thugentu ding, thugentu ngei, unaupa Ginkhenpau ngei, nangman na kha in na dinpih a, a kam a mukte zangin, ama pilna siamnate nangman zangin, unaute laka thu leh late hong gen theih ziakin, nangmah min phatin na kia kipahthu kong tun uh ahi. Tuni a thugente hi, Pa Pathian, a dik a tangte ka tan chiat ua vualzawl a, gen khelh sak khelh a om khak leh tuate hi hehpih taka hong ngaidam din kong ngen uh ahi. Pa Pathian, tun hong kikhen ding ka hi ua, saptuamte'n, tuailaite'n program a bawlna uah an nek ding, tui dawn ding chihte bang a tel a. Tun ka ma uah an nekna ding ahi nangmah, nangman ankuang hong umpih inla, hong sawkpih inla, siangthou taka hi ne leh dawnte hi a, ka nekte un nangmah thupina hong pia, ka dawnte un nangmah thupina hong pia, koute ngei in zong sa leh khalam a ding a hannate hi a, tua banah unaute khat leh khat kituahnate a nangman hong vualzawl din, a hong it a sisan mantam taka hong lei, na tapa ka Toupa uh Jesu Khrist min a panpihna ngen kong thum uh ahi. Amen.